Ya wee nara ya ṅụm ya. Oneji ụka kibe me atọ. Chika kuilipuka gikwɔ. Aka dị mkpọla akakada Hibru. Kakalo ipuka la kɔkpa ku Hibru. Oji ẹkẹ gbẹta. Ikwɛyɔmi gbɛta. Hibru oji ẹkẹ gbẹta lẹ. Hibru ikwɛyi gbɛta ma. Ya kọla ofẹdọ ukọlọ mẹmẹlẹ eche. Oya kekela ku piɔtu mɛmlu klɔ enene oya. Kítsẹn kẹ gbónyọnyọ ẹ alika kọ wa tsẹnya efun. Nada na ki mɔ lɔlɔhi age ma kaka bɔ kalɔ onye ipukunu. Ẹhun tó kọ wa nya efun ọ wa nya lẹkẹ. Ɔdadu na bɔ kalɔ ki nye ipukunu a bɔ kalɔ nye bɔmia. Ala agbede ẹgbà kò ń lu wa. Alɛ ki ka gbede ɛtsinu dugan. Ọjọ wàá nyi òdìgbò enwonogo. Ɔwɛtu la lɔ ya odibo kunu abɔ hinu. Káwa kadabo. Kalɔ lɛ bɛ kanu. Ọjọ tsọjọ kọwọ máa nya. Ɔwɛtu na bɔ kunu ige nye. Àmà tó dá dòde. Ama ohi koko ya bia. Ó nẹ tso nẹ kọwọ tsẹ nyamẹ. Ɔtsɛ wɔtsɛ na bɔ kunu wo nye. Àmà abókìdá bìfò á nyi etitọ róòdìgbò. Ama abɔ n'otigbi la lɔ ya pɛpɛ lodibo kunu. Ẹ̀yin etitọ yìí dábẹ́nẹ kóhùn gbìtìtì jódòdó lè. Oya pɛpɛ nya lɛ bɛ kó lɔ kú fie ka filɛ ya. Dodo èé jódòdó. Oyibo yɛ ka filɛ yi. Ọjọ́ kìtì ó ka sílẹ̀ kàkíní. Ɔwɛtu na owi kunu ma kaka hini. Àwa kí nyi onẹ róòdìgbò wa. Alɔ kó lɔ tsɛ ya lodibo kalɔ. Abalẹ ọjọ́ kò nẹ̀yìn róòdìgbò. Ɔgɔma ɔwɛtu lɔ tsɛ ya odibo kinu. Òun àkàkíní. Ale kaka hini. Alukòdìbò ọjọ́ dẹ. Ɛgɛ ni odibo kɔwɛtu lɛa. Abalẹ onẹ kìnyín dẹ. Ɔgɔma nɔ tsɛ no ya lɛa. Abẹ nyi gbélé dẹ dẹ. Abo ya eke kunu tsa ya lɛa ya bɔa. Onẹ dẹ alukòdìbò ọjọ́ dẹ. Ɔtsɛ lɛ ɛgɛ ni odibo kɔwɛtu lɛ. Àmà édàbí nyi etitọ ifo Christ. Ama owó ti bi ya ɛpɛpɛ ipuku Christ ya. Ọlọ́jọ́ kàkíní. Ila kɔwɛtu kaka hini. Màfò á nyi etitọ. Ila lɔ ya ɛpɛpɛ. Tẹ́jú alukẹ́nẹ kìnyín wa lẹ́dẹ́. Tei kɛgɛ nɔ tsɛ no ya lɔ ma lɛ. Bẹ̀kúmẹ̀ lé ojójú ọ̀la ẹ̀mẹ́ ó mà ló. Kàmɛ yɛ kɛ la ɛnɛ ndzunu. Tọ ọjọ́ dẹ̀. Ɔwɛtu yɔ. Òdìbò ń dẹ̀. Odibo kunu yɔ. Ó nẹ̀ kọjọ́ ní etí òdòdó. Ɔtsɛ nɔ wɛtu ya filɛ. Ìyín ròdìbò ń. Oyɔ odibo kinu. Ìyín ò nẹ̀ kó nẹ̀ kí bíú òdìbò ń. Oyɔ tsɛ kɔtsɛ kó blo odibo kunu. Alùpùpù òdìbò ń dẹ̀. Ɛgɛ ni odibo kunu lɛa. Abalẹ̀ ìyín ò nẹ̀ etí òdòdó yìí. Ɔgɔma no yɔ tsia filɛ ya. Àmọ́ ayé kejì yìí. Ama ɛti bɔmpa. Ọjọ́ onúbò. Ɔwɛtu abɔ inu. Fùwányí etitọ ifò Christ. Lalɔ yɛ ɛpɛpɛ ipuku Christ. Káàdẹ́ alùpùpù òun dẹ́. Kalɔ lɛ ɛgɛ nanɔ alɛ. Bàkékì dẹ́ ìtsẹ̀tò òdìbò ń lè mẹ́. Nbɛ lo yɔ nya fi odibo kunu yɛ. Bàkọ́jọ́ dọ̀mọ́ anéjú káwa kí dẹ́ alùpùpù òun dẹ́ efe tiẹ̀ wa. Nbɔ wɛtu dɔ yakɔ yɔ ke tui kalɔ lɛ ɛgɛ nanɔ alɛ ya ipuku ya kalɔ. Tẹ̀fi bi kà pẹ́. Pipo ili kuna lɔ ke tu. Kọ́wọ́ wa kí wé enya alùpùpù má ní kí nya lẹ̀. Kabɔ kalɔ kó ma kó nyɛ ɛgɛ nabɔ kó ni nyɛ gã ɔma. Káwa kí fẹ́ alùpùpù òun tsẹ̀ fẹ́ lẹ̀. Kalɔ kó wo ŋma ɛgɛ nanɔ awɔ ŋma ɔma. Káfẹ́ dọ̀ alùpùpù òun afẹ́ dọ̀. Tsɛ kalɔ piɔtu ɛgɛ nanɔ age piɔtu a. Torí ẹnu kútsẹ́lẹ̀ ní kíkà ìfúkpáyà kí á kọ̀ kàkíní. Ikpokoma otute homa kaga ikuko kuko no hokaka hini. Ame kí tsàmọ́ ma ma wọ́jọ́ tse. Ako wa inu gi gbọwọ tso ya. Ẹnẹ kàlà ló tẹ feli. Ọtí kejì ọtí píje kunu. Kàwa onúwọ̀ akọ̀gẹ̀. Nala bọọlụ gị gudu. Kàkítsẹ́ ń kẹ̀bíẹ̀ Christ fùwà gbẹ̀mẹ́. Kakada no ikú Christ na lọla ẹ. Bàkàwà kí tse alo kí Jesus tse. Mbalọko ya egenu Jesus ya. Ẹn kìtsi kéènyọ̀ kàwà nyọ̀ yìí awọ̀lawa awọ̀lawa idú. Ọdọndẹ ẹ na ụlọhi na lọlọhi ya gị ji ya lo ya. Ìtsùnyọ̀ ọjọ́ ŋà gbó yìí. Ụlọ ikọ wesu na lọ gị maa ń. Àgùnyọ̀ gùnyọ̀ yìí wa. Alọ gị mụ ụlọhi ẹ kalọ. Bá bó mu nẹ. Mẹm na tsọ ha. Taka gùnyọ̀ yìí wa tse wò wa idú. Ẹ na ụlọhi ẹ kalọ dza lọ ebe. Ẹn kìtsi kàlà nà kànyà yìí dẹ. Ọdọndẹ ẹ na lọ kí lakanya kẹ kuma lọ ayẹ bọ ha. Agɔlawa agabó mu nẹ. Alọ mi alọ alọ má tsọ ha. Agabó mu nẹ agɔlawa. Alọ má tsọ ha alọ mi alọ. Agbo ndùm. Alọ imu ndum. Ohun adabu ẹnẹ Farisi lẹ. Ada lọ lẹ bẹ kọtsẹ kú Farisi ọma. Ìtẹ̀kù nyéfu nyé ọjọ́. Ó ti tso ìpinnu kóòtso. Nyé ọjọ́ ìwà yìí. Ìpinnu kóòtso ní wa. Ọjọ́ ìlà wa tsàdó àwọn yìí. Ọwọ tso lókè wa gáyà do alọ wa. Efi bẹ́ẹ̀ Ìkpókó ilé kúkúnu. Efɛ dɔn. Ìkpɔtukúnu. Ìlà gbọ́jọ́ kìtsọ́ nẹfɛ nyí lẹ. Ó mọ ọwọ tso ní wa da kọlẹ kípinnu ọma ń. Ọjọ́ kì wú nyí wín. Ọwọ tso ní wi nọlúnu wa. Ìgò. Ó mọ ọwọ tso ọma ń. Ọjọ́ kì á tsàdó àwọn yìí. Ọwọ tso ní agi yà do alọ wa. Ìgọ́gò. Ó ta kó mọ ọwọ tso ọma. Àmà ìgọ́lá ń. Àmà ó mí inú. Ìgàgbọ́ kánẹ̀. Ó mọ tso mi dzelí. Takunyɔ ye ŋu tsɛ wee tso. Ẹnu lọhi ẹkúnu lè jọ ìpè. Òŋ ẹni kàkíní. Anamọ àkàyí ni. Egbede kìgbede ọjọ́. Ó gbèdé ní ó gbèdé kóòtso. Igbede ọjọ́ tolúkọjọ́ nyọ̀ ló. Ó gbèdé kóòtso ikú kábọ̀ nà ọwọ tso lọhi ń. Ìgbede ọjọ́ tolúkọ nyọ̀ tàbó múnẹ̀lì. Ó gbèdé kọ̀wé tso ikú kábọ̀ nà nú àlọ́ ìfí àtsọ̀ ha. Òŋ ìtsá ni tso lé ẹ̀nyọ́. Nubɔ kó tsɔtsi kó lɔ ikunu. Òŋ kàkà lolúkọ ŋu dẹ òun nyọ̀ tàbọ̀ kánẹ̀ kìdàbọ̀ ọmọ ilé. Nukɛkɛ duma nanɔ tsukulɛ anɔ lɔ ifi mi dzeli nɔ ha nya. Takìtsá ni tso lé alùkìlẹ̀ ìnyọ̀ tàbọ̀ kánẹ̀ lè. Nubɔ kó tsɔtsi ɔwɛ no yɛ bɔ enu ke lɔ ifi ɔtse mi dzelia. Ìlàmúdẹ́hùn kìtsé òŋ ìtso lé. Oke kó piɔ da no ya no tsɔtsi kunua. Tsi alùkìlẹ̀. Owó ɛgɛ no lɛ nu. Ẹnkọjọ́ la tẹ̀ ní egbo wa yìí. Ɔdana wɛ tso ke dɔ ka yi gaka lɔa. Ìtsẹ̀ ń ka wa tse tse dzo dudu yìí. Wowɔ da na lɔ ya wɔ da ka filɛ ya. Aluka wa dẹ tse dzo dudu yìí. Ɛgɛ na lɔ abe alɔ lɛa wà filɛ ya. Ìtsẹ̀ ń ka aluka wa dẹ ima nyɔ di edzo. Da kɛkɛ na lɔ lɛa exɔ wɛ tso tun. Dagba ka tsẹ̀ ń kì nyɔ. Tɛmɛ ka lɔ yɔ da no lɔ hi. Ẹnyɔ lẹ nyɔ edzo ọjọ́. Lɔ hi ɔma ilɔ hi ipe kɔ wɛ tso. Ìlà nyɔ di edzo. Oke xɔ wɛ tso tun du. Yẹn ẹgbà kọjọ́ adé dzo go nẹ. Tɛlɛ tsi nɔ wɛ tso ke pie mɔtse. Aluko nẹ dẹ ní agbo edzo dudu. Ɛgɛ nɔ tsɔ ma lɛa n'o ye pie mɔ afilɛ ya. Ọba taki gẹ ń ko nẹ tse. Gbɔgbɔ eno ke mɔ da nɔ tsɔ ma ya. Ó nẹ n'a dọ́ mọ́ ní yà tsẹ̀ ń gẹ. Ɔtse ya bɔ ŋgo yo de nɛ. Bàkó nẹ kì dọ́ mọ́ ẹ̀. Ŋbɔ tse no ya bɔa. Òun yà agbo edzo dudu. Anu ye ma afilɛ ya. Àlàlí bẹ́ẹ̀ nù. Alɔ ke mi dza likunu. Eva mọ́ ma ye méjì. Kuka yi nɛ pa. Ma wa tsẹ ŋmɔdzɔ. Nuwaga yɔ da lɔ wɛ tso. Ma wa kẹ́ŋì tsẹ bɔ ŋmɔdzɔ. Ekpɔ da kitsɛ bɔ wage lɔ wɛ tso. Ma wa gbede ɔdzɔ. Ega gbe de kɔ wɛ tso. Kòtò lɛ nyɔkɔdzɔ dùn ma. Anu ye bu ko lɔ yin nɔ wɛ tso dzelo wa. Òŋɛ nɛnɛnɛ du kpe vɛ nyɔkɔdzɔ dùn. Ana yɔ yɛ dze mi ku ko lɔ yin nɔ wɛ tso dzelo. Mɛ ma bo kaka yi mɛ. Adza tina lɛ yɔ ke ka yɛ. Òun ti ké gba yi ebɛ. Anu ke mɛmi bɛ. Ɛŋ kejì ma du wa ne wa tse nyɔ. Ɔda nɛ plɛ pa ko wa bi wa o lɔ yin. Ìlà tse kɛ nɛnɛnɛ. O ke wɛ nɔ nyɔ nyɛ ko wa lɛ ya. Ọlɔdzɔ la tètè kàmɛ. Ɛla kɔ wɛ tso ke tɛtɛ ka yɛ. Akɔdzɔ agbakugbo nɛ. Gbẹ̀hùn kò nẹ̀ má nẹ ní kúgbó nẹ̀ no. Gakọdanọchẹ ilẹ̀ ọ̀wẹ̀tso igi miẹ̀ ŋmẹ gakọchẹ ń. Ekẹ nẹ ŋẹ do wa. Ẹnà lẹ anage bi wa. Àmọ́ abọ́ gómìnà mẹ́hùn kó wa. Àmọ́ abatsẹ kpanyalọ da kpọ wa. Gbẹ̀bẹ̀ ń kẹ́ nẹ nẹ nẹ. Wíkpọdanọ nyọnyẹ kú alẹ. Gbẹ̀bẹ̀ nyọkọjọ́ dùn. Wíkpọlọ ẹnu tó di lọ. Ọlọ́jọ́ kàkíní. Ẹlẹkọ ètò àkàyé ni. Ọjọ́ go Abel dọ́gba. Ọwọ ètò mẹbẹl gbọbú. Táàkì wa gèlè wín. Ẹnu ga mẹhìn kunu wa. Ẹgba kọgbalẹ̀ ó jí kéènì. Ẹtì nà gbàgí kpa ikú kéèn. Ọjọ́ kọ kéènì dọ́gba táàkì kọ ele kéènì. Ọwọ ètò tú kéèn gbọbú dẹ nu tẹ ìkunu wa. Àmọ́ àwa ó nẹ̀. Àmọ́ àlọ ọtsẹ. Awéjú kula kpaluka dẹ. Alaye. Ẹ̀hún kàá tse. Alọ ilẹ̀ la wọ mẹmlẹgẹ nà lọ lẹ ayi bí bí yọ̀dá nà lọ yá. Taka dọ́ka kẹ́hún kàá tse wọ́jọ́ ejú taluka wà dẹ́lẹ̀. Ẹ nà lọ họ kọ̀dá nà lọ yá lọ wẹ̀tú adzọ wẹ̀tú ifiẹ nà lọ bọ lọ lẹ. Ìlàmúdi lálílẹ̀. Oke kupi onyile nẹnẹ. Òŋẹ́nẹ́ nẹ̀nẹ́ akọ́lá ń ẹ̀tsẹ̀. Anọ nyọ nye ikú inú abọ. Kí náà tsu kọ́lọ́ wọ́jọ́. Obe yi kplɔ lọ Kí náà wẹ̀tú. tse kí náà tse Obe kí ya náà tse. obe ya. Àmọ́ omi kì á tse akó mi dẹ́. Àmọ́ àmì nà ọ yá ẹgẹ nyanu lẹ ya. Àgbẹ̀nyọ̀ yẹ lẹ. Alọ kum na nyi kọ́ma. Ọjọ́ kù wá nyí. Ọwọ ẹtú la lọ ya. Ẹ̀hún kìtì ògbó la wa lẹ dẹ. Ọ̀dànù gbókè la kà la ya bọ̀. Káwa ká dábú òun. K'alọ kó lẹ bẹ́ẹ̀ kanú a. Tó ẹ̀ máa dábọ́jọ́ nẹ́nẹ́ kétsẹ́ ń alukọjọ́ àtsẹ. Alọ náà lẹ bẹ kọ wẹ̀tú a ayọ dẹ ẹgẹ nà wẹ̀tú ya gán. Jẹun taka ne kétsẹ́ alókè jísọ̀sì tse. Sọlù gbọ̀bẹ k'alọ ya ẹgẹ nù Jesus ya gà. Tsai ẹ̀gbà ká dẹ́ alókè jísọ̀sì dẹ́. Bí ẹgẹ nà ìkùnà lọ lẹ ẹgẹ nù Jesus lẹ. Òun ọ̀la àbókùn àwé fún ní ọjọ́ yìí. Ànẹ la kàtsẹ nù ikú kì nù kọ wẹ̀tú a. Àgbẹ̀ ẹnẹ Farisi mẹ́. Alọ bẹ kàtsẹ kú Farisi yẹ. Ìkùlà gbọ́nẹ́fẹ́ ní kìwú yín wín. Ó lẹ la wọ ọ́nà adakọ́lẹ́ náà wí nù kọ́lù nù wa. Òun yà gọ́lá bàbá òun nẹ̀. Àná mi nù mẹ́m la tsọ ha. Takunyọ̀ ń wòye ju. Ẹnu lọ ikú nu jọ yi. Àmọ́ agbọ́ká nìyí. Àmọ́ omi di kele ya. Kìbí ẹnẹ tẹnẹ Farisi lè. Nukɔ bí fiɔtsɛ kú Farisi ya. Ẹnẹkẹ tsotso ìbí ẹnẹ tẹnẹ Farisi lè Ó gbó. ọ̀pọ̀ ẹ̀gá ó bọ̀ bí fiɔtsɛ kú Farisi gbó. Àmọ́ abùkìwé fún yín ọjọ́. Àmọ́ àbọ̀ ní wí pínu kọ̀ wẹ̀tú. Ẹ̀mú ewéje fún yín ọjọ́ ẹ̀gbálẹ̀. Ọ̀dàlẹ̀ lè wà pínu kọ̀ wẹ̀tú ìpínu kọ̀ wẹ̀tú ìkọ́mà. Púpọ̀ tsẹ bójú òjòjì jọmọ́. Bọ́ kí tsẹ bọ ẹ̀yẹ ẹ̀yẹ ìkẹ́ bọ̀. Àmàtàmà jọmọ́. Àwọn bóṣí bẹ̀ bọ̀ dú. Ẹ̀mú kọ́lọ́ òjòjì jọmọ́. Ọ̀dà kúkúrọ̀ ẹ̀yẹ ẹ̀yẹ ìbẹ̀ bọ̀. Ilé ẹnẹ dún. Ó mọ̀ tsẹ̀ dún. Ilé ẹ̀hún dún. Ó mọ̀ dà dún. Tsai ẹnẹ kìnnú yín. Bí ọ̀tsẹ̀ nù lọ́lẹ́ a. Ìgẹ́nẹ kìnnú yín efi bẹ́ẹ̀ ń. Ó mọ̀ tsẹ̀ nù lọ́lẹ́ a ìkúgó yiri kunu. Ìgọ́lá ń. Ó mí inú. Abẹ́kẹ́nẹ kìbí ẹnẹ tó lè dọ́ mọ́. Ẹ̀kọ́ tsẹ̀ nù bọ́ bí fiọ́ yẹ bọ̀. Ẹnẹ kìnyọ̀ tó ń lè dọ́ mọ́. Ọ̀tsẹ̀ nù lọ́ fiọ́ nù fiọ́ yẹ bọ̀. Ẹnẹ kìbí ẹnẹ dábò ń dọ́ mọ́. Tsẹ̀ nù bọ́ bí bẹ̀ kànú ayẹ bọ̀. Ọ̀hún dé lẹ dún. Àbọ̀kúnú ìkúkọ́ ma tó dùn. Ẹnẹ kìwú yín wín. Ọ̀tsẹ̀ nù wọ́ nù wọ́ lúnu a. Ẹnẹ lẹ́yìn alẹ́ efi bẹ́ẹ̀ ń. Ọ̀tsẹ̀ mà ní ọ̀gẹ̀ má ìpò ìlìkúnu a. Bọ́lá ń. Mẹ́mì inú. Abuki ifibe ẹnẹ kìnnú yín kìwátsàlú ahúwi ìfúlí efi bẹ́ẹ̀ ń. Àbọ̀nú lò ilé kókó tsẹ̀ nù lọ́lẹ́ nókè wà gáyà do àlọ́ nù lọ́ má ìpò ìlìkúnu a. Ìlàgọ́lá ń. Ókè mí inú. Takẹ́lí kàkíní. Àná mọ́ kàkà yín ní. Inú ŋa ikpẹ́nẹ́ òmùnẹ̀ dó àbínú. Ó lẹ̀ gà kó mọ̀tsọ̀ ha dó dẹ̀ plẹ̀ bí. Todo ilé àbí ẹnẹ dó. Òyìnbó ló mẹ́ plẹ̀ bí kọ̀tsẹ̀ dó dùn. Ilé ẹ̀yàn ẹnẹ dó. Ókè mọ́ lọ yìí kọ̀tsẹ̀ dó dùn. Ilé ẹ̀yàn ọjọ́. Ó mọ́ lọ yìí kọ̀ wẹ̀tú. Ìlàlí àbí ehun. Ókè mẹ́ plẹ̀ bí kéyìn inú. Òun ìnọ̀là wéwé kìkànú. Àánú lẹ̀ lálẹ́ wà ní ó kà ń. Ìkàkọ́jọ́ kí ilé dúmọ̀mí òun kìtsẹ́ náà dùrè. Ó kọ̀ wẹ̀tú kọ́ méèyìn kánà náà wọ̀tẹ̀ kàǹplẹ̀. Takalu kì dẹ́ ẹ̀gbà ọba tákì kọ̀là dùfò yìí. Ẹnẹgẹ ló lẹ̀ pọ̀ bẹ́ẹ̀ kó kẹlẹ́ abẹ́ tíya. Ìgbàlú àbí kìjẹ́. Ó mi òkúnnù kẹ́ plẹ̀ bí nólé. Ìmúlẹ̀ àti ìfòkọ̀là. Ó kútu ìkúkọ̀ kẹlẹ́ ń. Ìmọ̀lá ń do ŋà kàkó òun bí ẹnẹ olóró. Ó pín ní màfú kàkà náà gbọ́ bí nẹ́nẹ́. Kó òun yàn bọ́jọ kò ŋà kéjú réjú ọjọ́. Kàná lọ ìjọ nàná ìgbé ìgbé kọ̀wé tún. Òun olùkàkí ní. N'olu kàkà yín ní. Ìtsàkàtsi ju edu nyàtẹ ìneketse. Ó tsòkó dze ìtso oyè ọ̀gá ń. Bàkí fojì tùnyà nẹ dẹ. Nbólà ìwà dè é bó wa. Ó dì kìdà lọ lẹ. Ẹ̀yin ló bẹ̀ bàjẹ́ ọmọ. Tse gbalu. Omi òkónù. Kàkí tsẹ ní anyọ ọba ọjọ́. Kàkà náà wọ́n ti kúwe yọ̀bù kọ̀wé tso. Kàkà bùkì wá lé ọjọ́ yìí anyọ fòmù. Àgàbà náà ká mọ̀ wẹ̀ tso wé yọ̀là náà kú. Tsabẹ Israel gbalu torí àdúrà bó Israel dẹ yìí. Wọ́n kẹ́ ní Ezra mi òkónù ìbò àbí àkàtsẹ̀ kí Israel ayẹ bọ́ àwọn. Ẹgbà kùmàjẹ́ ń mà. Òní ìtsẹ̀ lọ́ lè dze. Kàkà bó tsẹ tsitsa ká dze fàdúré. Kàkà tsẹ̀ kú tsẹ̀ mu tsẹ̀ pẹ́ẹ́m bí kókó ya bìà. Màtsẹ̀ tsi wa. Wà wò blinyi. Alùkùmàdé yìí. Ẹgẹ nílẹ̀ a. Ìyàn takumadza tu kɔlɔ ẹ̀yàn lẹ ló. Ó lọ yẹ ní ọkẹ yìí kúrò yọ máa nù. Ìkó Ezra lẹ. Ìgbó ìkó kẹ́sìrò àmà. Tẹ́jú alukɔjọ́ ŋu àwọn abókùnmá abótsẹ́ tí kpalùmá dàka. Ṣé kẹ́kẹ́ náà wẹ̀ tó mi alátsẹ̀ kú tsẹ̀ mu tsẹ̀ nù yóò adìlá tà. Kùmà rọ̀ yìí. Nùgé gbọ́ a. Ìŋu àwọn abolẹ̀ kàkíní. Ó mi alátsẹ̀ ọmọ kàkà Ẹ yìí. kùmà rò ń kìtso nù yìí. Ọ̀dà níge lè gba náà nù ọtí a. Màkì kó ŋu abo Israel pé fún. Ké kpọ́lá tsẹ̀ kí Israel mi kúkú nu. Òtòlú kẹ́hìn tsẹ bọ́ kí ewé nyaruma. Ibùkọ̀ dà kí tsẹ̀ bọ̀ kó máa kó nyẹ́ fò a. Jẹ́mu ìkó kàkà yìí. Tsẹ̀ lè kónà lẹ́ ọkẹ kanyà. Dábàá ìtsẹ̀ ìtsẹ̀ bọ́ òdodo. Ẹ máa kó ọ̀dà kí tsẹ̀ bọ̀ kọ́tsọ̀ tsi. Ọlọ́ka. Ẹkọlẹ̀ nọ. Banẹ. Ẹnẹ kọ́nà ni. Edu tsino. Òdòdó ige tsi. Ẹgbàdo kẹsìrà wa ẹ̀dọ̀ ń tsẹ bọ́. Oduma ní Ezra wọ̀ tó. Amúnẹ̀ ẹ̀jẹ̀ atsọ́jọ́. Àti ọkẹ yóò. Àmọ́ abàbọ̀kùn atsọ́jọ́ yìí dẹ́ ìmàgẹ̀. Abatinu yóò tó yẹn lẹ́ ojú gẹ̀ ń. Gbẹ̀gbà kẹ̀dẹ́ kàjẹ́ wọn ma. Bẹ́ẹ̀ kò náà tí ì tsẹ̀ lọ́ lè dé. Ẹnẹlẹ kakó wọn nugo nyọ̀ ńdó. Ọjọ́ bá kàkà náà bọ̀ aná lọ yìí dú. Ẹnẹdún tánẹ̀ nù. Ó kọ tsẹ̀ tó dọ̀ tàjẹ́. Dábàá ìtsàmẹ́nu tọ́. Ẹ máa kó àtúntò bu. Má nyọ̀ tá kùmàjà tsẹ̀ nyọ̀ yìí nù. Ẹ lọ yẹ ní ọkẹ yóò lọ yẹ nù. Òun ẹ̀gbà kẹsìrà náà rakó. À ń lè kó ní Ezra yọgẹ dìbò. Adọ́la wọ́mánẹ̀. Yọgẹ lè ló fi àjẹ. Ifẹ̀ pìọ̀. Ìbúkọ́tọ̀. Ìpàdọ́jọ́ kàkíní. Ó dẹ̀ òkú kàkà yín ní. Ayọ̀ kùmí mú. Wọ́n èlò ń kú nẹ̀. Òun àlè kàkíní. Àná lọ́mọ kàkà yín ní. Abọ́kànẹ́. Omi jẹ́ níyà. Ilé ọjọ́ ìgọ́jọ́ ìgọ́ra wọn. Kó mọ̀ wẹ̀ tó omi inú. Ìmúdu tẹ́júgede kàkó òun tsẹ̀ ká nyọ̀ fún mu. Ó kọ́ tí pé kàkà náà wọ̀ tẹ̀ nùwé ọ̀là náà kú. Aludukù ẹ̀dẹ́. Ẹgẹ́ dúmọ̀ nàlẹ̀. Tsẹ̀ nkẹ̀ má gọ́jọ́. Dáná mọ̀ wẹ̀ tó ń. Ẹ̀dá lé wọn lẹ. Àyẹ̀ pẹ̀ ìlíọ̀. Ẹ̀dá dá lé wọn lẹ. Àkè yẹ pẹ̀ ìlíọ̀. Ó ní wẹ̀ tsẹ̀ dágo dẹ̀. Pẹ̀ kọ́ àìtú ẹ bọ̀. Àmọ́ tsẹ̀ nkẹ̀ gọ́jọ́. Má dáná imú tó. Ẹ̀lí kàké fẹ́hùn. Àìmọ̀ kàkó ń má kúnu. Efẹ́ ìwẹ̀ gbóhùn. Òun má kọ́ ẹ̀gà kúnu. Múdi wa. Kúpi yín. Ìlàdó pẹ̀kẹ́ fẹ́ dábò. Ókè pẹ̀ ká má lẹ̀bẹ̀ kánú à. Kákẹ́ múdi wa. Ẹ̀ nà kúpi yín. Takodzi wẹ̀ adàlọ́. Ẹ̀ nà ikọ̀ kí o pàpàdé. Ẹ̀gbàlẹ̀ ẹ̀ẹ́lì òun àkàjọ ẹnu òmùnẹ̀nu. Ìkọ́mà aga mẹ́gà kákẹ́ pọ́kọ̀tù hánú. Abalẹ̀ ìdẹ́. Ọgọ́mà ló lẹ̀ á. Ìkòkùnmá kó wájọ ejúgede ọba ẹ̀dẹ̀ Christ lẹ. Ìkùnà ìpàlọ́bá èyí pé yẹ bukẹ́dẹ̀ kú Christ ọmọ. Ìtsàlùkù ẹ̀ atsoli ọwọ́ mi kìnyà yẹ ẹ̀ tsoli èmi ẹ̀gbàlẹ̀ nù ewé ẹ̀ tsoli. Ẹgẹ́ nà gé tsɔtsi kábọ̀ kúnò yẹn tsɛ aga tsɔtsi ọmọ ìkù ọmọ nù ẹkọ nà tsɔtsi ya. Kúnà àlùmùdé wẹ̀ nù. Kíkà lọ kónùkọ ẹkọ ń. Èmi bumi jọ. Ẹkù ndzùn. Omi atsoli èmi. Àmì ẹtsɔtsi kẹkùn. Òwe atsoli ewo. Àkè tsɔtsi kẹkù. Tolókọ̀tà káwájọ ejúgede. Ìkùnà ẹ̀jẹ̀ ẹ̀yìn ká lọ báyìí. Ọba ẹ̀dẹ̀ Christ. Yọ bukẹ́dẹ̀ kú Christ. Etu àtsẹ kóló Christ. Èyí ká lọ wó kpó. Òun àlẹ́ òun. Àná lọ imọ́. Kàkà galu kàwá dẹ́. Ẹ̀ nà lọ imẹ́gẹ́ nà lọ lẹ̀. Kàkà gbalu. Kàkà kalu kàwá dẹ́. Ẹ̀ nà lọ ika ẹgẹ́ nà lọ Mẹ́wùn lẹ̀. kàtsi. Mẹ́nu dẹ̀ nà lọ ya. Ali abo mu nẹ ìkọlà wa nù. Ká má tsɔ ha ìkókẹ́ la ká lọ. Alukawa dẹ ọgba ẹdẹ Christ lẹ. Ẹgẹ́ nà lọ ilẹ̀ yọ bukẹ́dẹ̀ kú Christ ọmọ. Aniketsa ni dabalẹ kó èmi ni. Alɔgbo lɛ ɔgɔma ŋmitsɛ da. Tolu kẹgbà ká dàgbà ọgba ẹdẹ Christ lẹ kí wọn nyọ ń wà tó lẹ. Egbu keeku na lɔ ha yɔ bukɛdɛ ku Christ ɔma kó kalɔ yi la lɔ fia. Dabalu kókó kàkiri. Ɛbɛ kɛ du Paul kaka yi ni. Ẹnẹnẹnẹ kí wọn la ń go. Ɔnyɔnyɛ kó mi nu mɔ. Ẹnẹnẹ kí kàjọ la ń. Ɔnyɔnyɛ kó kɛpɔ kí nu. Ẹ máa ń dà. Gondun. Akucho mondun. Kẹkọla kpabomune. Na kí ọmí yọ mẹ́m na tsọ ha. Ẹkadzọ lẹ mana. Ayi kẹfọ kí ọ nà. Ẹmúdà kpodzi adzɔ lẹ tọ kpakpa. Akucho ga ŋmɛ kẹfọ ma tọ kpakpa. Ẹdá lè ŋɔ la wɛ. Ayi hɛ pɛ hìlì yɔ. Ẹ̀ma tsaka dá lè tsaka. Ẹ̀bù dá lè ŋɔ la wɛ. Ẹ̀bù dá lè ŋɔ la wɛ. Ati ku hɛ pɛ hìlì yɔ dúdú agi hɛ pɛ hìlì yɔ fiɛ. Ojú ẹ̀ ń kà dẹ̀. Tsɔbɔkunu ye yɔ. Ẹgbà kú fẹ́ràn àdúrétse. Ìkònà dá kàmblẹ ya kẹkọ̀dá kúnyà bìà ya. Kọ̀là lẹ́ lè dùbò. Lẹlọ ọma ìbẹ̀tsẹ̀. Ẹgbà kù náà gbalu. Kùnú yɔ gé mi kónù. Takùtsa ní kàjọ. Ẹnu gbọ́ kó kẹfọ. Nàá jẹ́ àbíhùn. Ŋdé tsɛplɛ bí Múdà jẹ́ àbíkpa. Kutso tsɛplɛ bí kpɛ̀yìn. Lọ́nà ògbò. Bọ̀wẹ̀ nyá. Ìtsẹ̀ ń kó kàkíní. Dánù kàkà yín ní. Ebili kùmí ẹ̀tsẹ̀ yìí. Ebili kùmàbọ́a. Òtse bíẹ́ nẹ. Nìyà bọ̀. Àmà ebili kùmí ẹ̀tsẹ̀ yìí. Má ebili kùmàbọ́a. Kàkúdza bí kpa ń dẹ̀. Nba lɛplɛ bí kpɛ̀yìn ya bọ́a. Kàkúgbẹ́jugede nò. Ŋkpegede ya. Ìyọwọ́ mi nò. Ó wà mí ya nò. Ebili kùmí ẹ̀tsẹ̀ yìí. Ebili kùmàbọ́a. Ẹ̀jẹ̀ àbíjálí rẹ̀. Àtsɛplɛ bí kpɔtsi kɛ. Àbẹ̀kọ́rẹ́ la kùmí ẹ̀tsẹ̀ yìí. Ẹ̀kɛ̀bɛ kí ye kùmàbọ́a. Ẹ̀kọ́rẹ́ la yìí. Ẹ̀bɛ kí ye. Màlàkàkà kí fún kpakú. Ekalɔkɔ kí lɔ ŋgbó. Abileke wɛ denju anu kpatu kí akú ẹ̀tsẹ̀. Àbẹ alɛ nɛ kɔ ke lɔ fún ye inú ke kɔ gbɔgbɔ. Yẹ́nà lè kà á dáhùn la wa tsi àbí kà á kọ́ la wa. Yẹlẹ plɛ yin alɔ ehɛli alɔ akawɛ kpɔ bi nalɔ emi alɔ. Àmà anyɔ amu wa. Àmà awo yi ke kɔ alɔ. Lolo kà má kpebe ẹnẹ ìdókòó ká kpebe ŋudɔgba. Ewa bana alɔ eto eli kpokɔ dze nu woe kunu ka lɔ to eli kpokɔ nu wɔ mu. Ẹ̀hún kà á kà ẹ̀tsẹ̀ kàkíní. Lɔnà alɔ kɛ kàkà hini. Ọ̀sàkàdà hebrew jẹ́ kẹ́ gbẹ́ta kà wá ẹ̀. Ɔkpakú hebrew kɔ egbɛta na lɔ wanya. Yà kọ́ la kò fẹ́ dọ̀. O yɔ le kɛlɛ ko piɔtu. Báyìí ó kọ́ lọ ọ̀mẹ̀mẹ̀lẹ̀ yìí Mɛ mɛnu kplɔ nɛni ɔya. Kọ́ wa tẹ̀nyá ìfún. Nabɔ ka lɔ wo nya ikpokunu. Ẹ̀hún kìdọ́gba yìí fọ̀ la kò jẹ́ kẹ́ gbẹ́ta yà tutọ́ bá wa. Ɔdanu tɔ bi kpokɛ la nɛ eyi gbɛta nya de ti ɔbu ka lɔ. Tu fẹ́ dọ̀ ta. Wo piɔtu wɛ. Ohun tí ológo ẹ̀ wọ́n yìí. Ani gbɛ bɛ tsɛ kɔ da. Tákẹ́ ń kò fẹ́ dọ̀ á tse dufò. Ɛnɔ danu piɔtu ke ya bɛ tsɛ. Tsukɔlɔ mɛmɛlɛ yìí. Wo kplɔ nɛnia. Ohun ìtsɛ ń kó kɔlɔ wa má tsɔ mɛmɛlɛ ní. Anada ŋku kplɔ ka lɔ ewɛ nɛnɛ. Bàkí pé kò fẹ́ dọ̀ ńlẹ̀. Ŋgomi kpo piɔtu yɛ bɔa. Tsa kò fẹ́ dọ̀ kí dọ̀ mọ́. Bi ko piɔtu ko yɛ bɔ. Kò fẹ́ dọ̀ má dọ̀ mọ́. Piɔtu yɛ bɔ ŋu. Ene ke tsukɔlɔ mɛmɛlɛ dufò ní. Oyo kplɔ nɛnɛ bɛ tsɛ gã ŋu. Dábàá lukuma dɔwɔ ŋu kɔlɔ òfɛ dɛ òfɛ dọ̀. Bɛɛ dɛ ne la bɔ miu kplɔ ko piɔtu. Efi leta kí Paul kɔrɔ abo Kɔrɛnt. Ìkókó leta nu Paul tafa tɛ kú Kɔrɛnt. Òfɛ dọ̀ adzɛ dọ̀. O piɔtu o ke dzɔtu. Òfɛ dọ̀ má dọ̀ mọ́. Danu piɔtu yɛ bɔ ŋu. Ɛdí jɛ anodzi. Ɔtu dze o ka lɛ ŋu. Òfɛ dọ̀ amɔla. O piɔtu ke dze la. Òfɛ dọ̀ má dɛn. O piɔtu yɔ ŋu. Òmɔla dɛn. Yɔ la ka yɔ ŋu. Ɛ una má dɛn yóò dudu ná dɛ gɛ. Ɔla yɔ ŋu o dudu ɔla yɛ bɔ nɛ. O kɔ edzo dudu. Anu kɔ ka filɛ. Kìlàtse kìtɔgba. Nuke wɛ nu tɔbu. Kìlàtse dule. Nuke fio dodu. Tu fɛ dọ̀. O piɔtu. Taku fɛ dọ̀ yìí. Ɛnu piɔtu nya. Nɛtɔmɛdzi. Olùkọ́ abọ́ ẹ̀fà. Ɛtɔ edzo dudu. Olùkọ́ abọ́ ká filɛ. Tse tu bɔ ɔdzɔ. Gbogbo kɔ wɛ tu. Òun àti òkò wà fún Israel ìgbélé. Àní tu kọ́ la tɛ kí Israel nɛ ntsɛ. Kàkíní. Kàkà yín ni. Mɛ kí fɛ dọ̀ ó do ɔdzɔ mɛ kó fɛ dọ̀ mɛ tsaka. A piɔtu kóńdó òtsu ká pípokɔtu ká kpɛɛ. Kó nugo mɛ tsaka. Pípi gbɛbɛ tsɛ ká kpɛɛ. Kó fukpado mɛ tsaka. Ɛnɔfu ká kpɛɛ. Ìtsɛ ŋkè lɛ nodzi. Dáná ma lɛ ilɛ. Take ɛkédzi anodzi. Ɛnɔ mpa ilɛ ya. Òun tse fɛ dọ̀ ɛkédzi wɛ. Àní o piɔtu kɔ mɛ pa kɔ. Dabɔ la wɛ. Lɛ bɛ kí yɔ. Kò fɛ dọ̀ yìí. O piɔtu nya. Kìtsukɔ kìtɔgba. Nùwù kɔ nù tɔbu. Kìtse tso nugo yɛ kìdɔn mɔ. Nùkàwé gbɛbɛ tsɛ kɔ dà nù yɛ bɔ. Take arɛ do yìí. Ɛnu igbó gbɔ a. Kẹrù ŋo katsukɔ lɔ mɛmɛlɛ yìí. Nùwù gbɔ kunu yi ke wuklu ɛnɛnɛa. Anɛ otsotsi. Ana lɔlɛ kɔkɔɛ ya. Anɛ otsotsi ne o tɛ. Alɔlɛ kɔkɔɛ yi. Awɔ anɛ otsotsi. Alɔlɛ kɔkɔɛ yi piɔtu alɔlɛ kɔkɔɛ yi. Ẹnẹ aka imi ka ko ń fẹdọn. Ọyẹ ihe ka mụ ka n'ọlụ pịọtụ. Ama abu fẹdọ lẹdẹ. Ama abụ pịọtụ ọma kele. Fẹdọ ló kà nẹ. Pịọtụ dụ na lọlẹ. Ìmúdójójí ń fẹdọ yẹ ọjọ́. Lókè kó pịọ yẹ elu pịọtụ ẹkọ wẹtụ. Bàkú fẹdọ yẹ ọnà dẹ. Kó pịọtụ ẹkọ tiẹ bọ a. Kí atukọlọ mẹmẹrẹ. Oge anyị ukwu enene. Inene keche. O ya gandu. Èkì dọkọ mẹmẹrẹ. Ẹnu họ kenene. Èkù ẹdọkọ mẹmẹrẹ. Ẹna wa họ kenene ọma. Fẹdọ yẹ wọ ẹdọkọ mẹmẹrẹ lẹ. Pịọtụ ẹkọ họ kúkú enene a. Ìtsọ mẹmẹrẹ. O kúkú enene. Ohun ufẹdọ kukọlọ ọmẹmẹrẹ etse yi. Alo pịọtụ bẹ mlu kúkú enene ya ya. Alukadọmọ ago ìfọtakada Hebrew jẹ kẹgbẹta yi. Ẹgẹ nara ya bọ yọ gị mọ ìpọpá kú Hibru kọ igweta. Ẹgẹ nẹ anike kakini. Alọ kagara kahini. Ufẹdọ. Opiọtụ. Ìtsulu ẹ̀hún. Owu ikpo kode. Ẹdọ kode. Itsẹ̀hún kẹ̀kẹ́ yọ ẹ̀hún. Dana mi ikpo kode. Ẹnikeli wúlò wúlò. Amẹ ẹdọ kunu gan. Edu ẹnikeli. Ikpe kọ ẹmọ gan. Ẹ̀hún kìnnana dábàá kpa. Ọdanu dejọ kubẹ gbàǹkpa. Itsẹ̀hún kẹfù kpana. Adana lọ yila. Takẹ ẹnikeli wúlò. Ẹna mẹ ẹdọ kunu gan. Ama ẹ̀rodu abẹ́kẹ́ yọdún tse nulu ẹ̀hún. Ama tó gbadu kẹ ikpodu kelo ẹdọ kunu. Ìnekẹm nekeli dábẹ́ akpalẹ. Olẹ na maga lẹbẹ kẹ kí gbàǹkpa ọma. Ama ẹyọ kìnyà tiẹ lẹ. Ama ikpono nyẹ fiọma. Ẹnikeli wúlò wúlò. Amẹ ẹdọ kunu gan. Tsa ẹgbàkẹ nùtẹ fanẹ. Yìí ti na kọ́ ti pàdé. Tako wọn adúlù dùfù. Ẹ nà nù agi jẹ ẹdọ kunu bẹ tiẹ. Ìnalu kẹ neketse le. Olẹ́gẹ̀ nà yẹ ọ̀bùgá. Kẹ́lí wúlò igogo. Nà gé mẹ́ ẹ̀dọ̀ kọ́tsa. Ẹlí ẹyọ. Àgé mi kpokunu. Ama abukẹ ẹyọ dọmọ wúlò defun. Àmà àbọ̀ ní kpokunu àbọ̀ ẹ̀dọ̀ kunu ìkpokunu. Edzo la nekeli. Èyí ké mọ̀ gán. Ọbata kedu kele. Bọ̀bọ̀ ẹ ké kó mọ̀. Ẹgbà kele wa ti fanẹ. Ó bí kó ká ti pàdé. Ìfọdún mẹ́ta ẹlẹ ló jẹ. Olẹ́tiẹ̀ tá ẹ̀ nà ẹ̀họ́ lé. Taki adulu lẹ dùfù. Ẹ ní ìjẹ̀dọ̀ má bẹ̀ tiẹ̀. Abukẹ mudu ti fanẹ. Àbọ̀ nà kọ́ ti pàdé. Ẹlí ẹyọ lẹgẹ nù. Àmì kú ọmọ gẹ̀ nù. Dabaki majà. Tẹ̀makó ta ẹ̀ nù. Efanẹ. Ìpàdé. Kejumali. Nìyí mọ̀. Ìyá gbẹgbẹ nu. Ó yìí mi jàlí. Bẹ̀kí akómu dùfù. Kẹ̀kọ́ ìkọ̀kọ̀ kunu bẹ̀ tiẹ̀. Làkí gbogbo lé fanẹ. Àkọ́tà ìpàdé. Levulóhùn kìá dùfù. Bí kúkẹ́ ìdọ̀kunu nù ibẹ̀ tiẹ̀. Jẹ́wọ́n ẹ̀kùnmá dọ́kú fẹ̀dọ̀ yìí. Ìlọ̀dà ní ìlú pìọ̀tù wa. Ìtsolúgbònúgbò ẹyọ ẹ̀hún. Orí gbẹ́ bẹ́ẹ̀ tiẹ̀ kí gbogbo dé. Kìnnúlú èfò. Nùkí lẹ̀dọ̀ ikú. Ẹlíwúlú lẹ́nu. Àìmẹ́dọ̀ ọmọ. Tíákì dùdù fò. Bí kò jọ bẹ̀ tiẹ̀. Pìọ̀tù. Alanu fẹ̀dọ̀ lẹ́nu. Lẹ́kẹ̀ ló pìọ̀tù ọmọ. Àmà lè fà fòkì àfọ̀. Àmà bí kókó ònògè. Ọlọ́jọ́ kàpé kàkiri. Ẹ̀lẹ́kọ̀ tún kàpé ẹ̀ka Ọjọ́ mú fẹ̀dọ̀ ń dún dànyẹ́ dọ̀ wa. Òtún kó pìọ̀tù kú ní pìàtọ̀ tún kálọ̀. Lè fà fòkì àfọ̀. Bí kókó ònògè họ. Jẹ́ ẹnẹ Christ dún. Jẹlọtẹ kú Christ dún. Tí nà fòkì àfọ̀. Lòhùnògè họ. Ẹ nà fòkì àfọ̀. Lòhùnògè họ. Fẹ̀dọ̀ ọjọ́ dẹ̀. Pìọ̀tù kọ̀wé tí ẹ bọ̀ wa. Ẹ̀dà ìdànyẹ́ wa ifò. Ó pìà ló pìọ̀tù kú kálọ̀. Abukide bu wa mẹ́. Àbóyí kú kálọ̀ ẹ̀ mà. Ufẹ afukide ufẹdọlẹ de bua de bua le fún yín la tí o parí àbúlẹ tí o parí. Òwú ọmọ akéwẹ́ kọ́ fún. Òun ti kàkí ní. Àná kàkà yín ní. Ọjọ́ mú fẹ̀dọ̀ ń dun wa. Òtún kó pìọ̀tù kú nílànà. Ìlàmú parí ká dodo fẹ̀dọ̀lẹ dùbò dùn wa. Ok ká kó ọ̀fun nà lọ́gẹ́ bí jo pìọ̀tù ní pìàtà rẹ̀ kó máa bẹ́ẹ̀ tiẹ̀ ó kọ́ kọ́ ẹ̀ lọ. Bàtí jẹun kà má fẹ̀dọ̀ alukọjọ afẹ̀dọ̀. Lọ́dọ̀ nà lọ́ pìọ̀tù ẹ̀gẹ́ nà wẹ̀ tó gé pìọ̀tù wa ń. Àdúrà ń àtàlẹ̀. Yà á bẹ̀ nà lọ́ yẹ bọ̀ wa. Atẹ̀wọ̀n àpàpà ọjọ́ gẹ̀ǹdẹ̀. Àlọ́ yẹ tó mi àpàpà kọ́ wẹ̀ tó gẹ̀ ń yẹ bọ̀ wa. Tsọ̀tsá ká àdúrà tsẹ̀hún bíbí kó nẹ̀ tse nù. Ó wẹ̀ jẹ́ ẹni kó yá bí àwọ̀ dọ́gbọ́ bí nà tẹ̀ yá ń. Dàgbà tsẹ̀hún kì í yàn. Tẹ̀ máa kó ọ̀dà nù lọ hìn. Kì má tún ŋàún. Ló tẹ̀ ikú nu ń kẹ̀ kó tá họ kú nu. Ìdùn ŋàún rẹ mẹ. Ó lẹ̀ ká kú nu tán bilẹ̀. Àdúrà dẹ̀ lẹ̀. Ó yá bí àyà bọ̀ wa. Amụma yi. Ana ba lɛ Ethiopia tó nya ma kulɛ ahɛpa kan lɔ anyi nya. Papa ke tsɛ dɔ lɛ kina kinu dan. Ani gbole kata yi ni oyɔ tó ama ko elo hɛ. Dodo etsɛ dɔ lɛ tu pedigede upɛ dɔ. Ewolo oyɔ tó awo te pe ko pɛ tó. Òun ale fún. Ana lɔ bi kukunu. Alo ŋɔ. Alɛ labɔ miɔ. Aluka tsele. Alabɔ miɔ ɛdɛ na lɔ ge yɔ bu. Upɛ dɔ lɛ ke tsɛ dɔ itsɔma upɛ dɔ bi lɛ ki we nu da. Ko yɔ tu no wɔ elo pɛ tu maa ma ko ma ko lɛ di. Omi kuwɛ. Ami mɛmlɔ. Atsɔma ye. Alɔ wa yi lɛ. Ɔdzɔ mu pɛ dɔ ŋdo da nyɔ ekumɛ. Ɔwɔ tó ko pɛ tó ko mi fi ati ko ka lɔ yɛ. Edzo la ali pɛ dɔ lɛ nu. Èyí ke mo pɛ tó ma ŋu. Tsaku pɛ dɔ lɛ ki de tsɛ dɔ du fo. Kì í ko pɛ tó ma ko dzo yɔ tu bɛ tɛ. Òtsu kɔlɔ mɛmɛ lɛ etse ye. Anu klɔ yi nene ya. Kinu dan. Tɛ ko lo hɛn. Dodo ki na lo wa. Ibu ko yɔ ge yɔ wa. Ki we biɛ. Ko ma ko bia. Ki we nu da. Ko ma ko lo hɛn. Inideku ade. Ó lò ó gbónu gé gbọ́. Inude ideku ade. Ó ké lò ó gbónu agé gbọ́ dún. Taku pɛ dɔ lɛ anodzi alo etsɛ dɔ lɛ anodzi alo wa agbagba wa. Ɛnu yɔ tó ma gé yɔ ilẹ̀ yɔ nyɔ wa ahɛ paka lɔ. Edzo dodo. Aflɛ yi. Ɛnɛ nɛnɛ wa. Ɔnyɔ nyɛ ká lɔ. Katsamɔ ma ye. Lò wà yín nɛ. Kala tsɛ do mu nɛ yi. Ké yɔ tó kɔn paka lɔ. Kí fɔ le wo nu bo du. Kó lè De. abọ́ inú gbó. Aflɛ yi. Kí wo nyɛ keji ŋu wɛ dɔ. Kó ma kó yɔ mpakunu iwọ́ tu kɛ kó bí ọ̀ tu. Ọlọ́jọ́ kàkíní. Gbogbo ẹ̀ lakọ́ tó àkàní ní. Ɛfu wɛ dɔ. Igbɔ dɛ nà lɔ mi ye tán. Kakanya le wa mɛ. N'a kànyà gan. Yà ló gẹ̀ nó. Ó bá nyɛ gẹ̀ nó. Abɛkumɛli abalɛ. Ɛka mɔ lɛ. Kakanya le wa mɛ. Bɛ n'a kànyà gan. Ɛkàtìmá wa tán ibɛ nó. Ìkùnú wa ɛ ma ó yọ nó. Ìgbà kó dẹ́mẹ̀. Ɔdanko ká yọ ɛ. Kí ló gẹ̀? Ó nyɛ gẹ̀ ń. Dagba ká ŋɔla wa rú. Bɛ ma ká lɔ. Mɛ àtẹ̀kí tsaba nẹ̀tẹ̀ yàgò. Akànyà kótó ga ɛ òyà kó tsa má jẹ tó ya ó lọ kó. Ohun òtòdó kò fẹ̀dọ̀ kí lé òun à á ké fẹ̀dọ̀ dòfò. Àná òhìbò kó fiọ̀tún kó yọge mẹ́ẹ̀dá yọge kpó yọ̀tún bẹ̀ tẹ̀. Kɔlawɛ de. Liyọ̀gbó. Kéfù kɔla. Tìpẹ́ la ọkà. Kéfèéfé. Ìkókó ya. Kẹwé yí ìwé dọ̀. Ká máa kó yọ tẹ̀tọ̀ nu. Ìdèkà de eyé òdòdó dẹ. Ó dá gbóná lọ igbó àfúlẹ́ la yẹ bọ̀ wá. Tẹ̀kù ẹ̀dọ̀ má dẹ́. Dání wọ́n ti yọ̀ ń. Òbí ejò adẹ́. Òbí èyí ti ká yọ kẹ̀sí sọ ní ti ká yọ. Bàkẹ́ tẹ̀dọ̀ alẹ́ òun àlọ́ wa. Kò yọ tó adé ọ mẹ́ẹ̀dá ọ̀yọ́ wa. Ó akɔla wa de. Àná lọ ilé alọ gbó. Dábàá ìṣekù kɔla. Sẹ́ka kó ìfẹ́ ẹ̀ ọ̀kẹ́ la. Dábàá ìtsọ̀la kàákà ebi ya. Sẹ́ka kó ẹ̀ lànà ẹ̀ kí ja. Dábàá abúka ìyàtsaka tsi ya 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 nù ẹ̀dọ̀ wa dó. Jáde jáde òkú já jáde tó tẹ̀ tó nu dú. Kòkòlá ka tètè kẹ̀kẹ́ ebi ya. Ẹ̀dá yẹn fún náà tẹ̀ kú kí ja. Neke pàpànyà tẹ. Ó nùwàlù tó sága. Ẹyọ là ka tẹ. Ìpẹ́ la yín kónú. Kìdùwẹ̀ ẹ̀dọ̀ wa gbàgbà ọkọ̀ kọ́ ya neke jẹ́ ŋu lẹ́mu yàgàdà. Ọkọ̀ kọ́ ya. Lòdì o ẹ̀ nùwàlù wọ́tà ẹ̀ka kọ́ bá lọ́nà. Ẹyọ là ka tẹ lẹ. Ìpẹ́ la yín kónú náà ó tẹ̀lé lọ́wọ́ máa kó Ilé kékeré ya. Ó bí kú kí ja lọ́wọ́ ká. Sọ ìpàkànyà yín. Ó nùwàlù tó. Ẹkùn adọ́kẹ́ yín. Ọ̀dàlẹ́yìn ló tún. Tse dudu hoe titɔ dɛ itɛtɛ dɛ. Wo dze bɛ dze pɛpɛ agbɔ awo tɛtɛ yɔ ŋu. Ìdábọ̀ ọ̀gá. Ó lɛ bɛ kó tse. Odzi le ọ̀gá. Ɛyìn nɛ yi kó tse. Idu homɛ. Ó yi tu ɛ. Dagba kuma kó bo wa. Sɛ ma ké kpɛti wa. Emɛ ya mɛ. Ó tó báyà kɛ kó báyà n'o tse ya. Ọ̀gá lɛ atakpa bi lɛ tɛgɛ no. O tí ọmọ yẹn gà kpɛ yi gbɛ tɛtɛ gɛ. Odzi le ŋu. Ɛyìn nɛ yi kunu. Eki takpa komi ma. Ɛnu mɛnu dze. Akidza dɛgɛ. Àkíjà yɛ gɛ. Daba lɛ. Wọ́n kọ́ ma nɛ. Ìmá tse lɛ. Ó wọ́n ma ń. Ọ̀gá kìbọ̀dú kìmá tẹ̀tẹ̀ dẹ́ dánẹ̀ wa kì wá ìní kìtàkpa dzali màmá mɛ. O ti du àánú ìrìlè ní tẹ̀tẹ̀ yá jẹ ká lọ́nù wa olùdónù mẹ pé dídí ẹ̀. Ata dɛ tẹ̀ŋini. Àtàyọ̀jà kítsẹ̀. Kọrẹla dẹ tèmi ni. Kọrẹla yọjà pítsẹ. Malaria òun á ní yọpa. Malaria kó yọ kí gbọ̀gbọ̀ wà ní pẹ́sìgẹ̀. Afọlawa ẹnẹnẹ kí fọla ń de. Ọyọ yẹ kó lè inú gbó. Kí wé ní àkànyàtẹ. Kó máa kó sàkànyàtà. Kí efu kọlà. Ìkọ́ ìlà ọkà. Kí efu eche. Ìkókó yá. Kẹwé kàkéjì wẹ̀ ẹ̀dọ̀bíẹ́. Ká máa kó bíọ̀n pàkọ́ ọ̀tún. Ọ̀nà kéjì. Ọ̀wẹ́ ọ̀pà. Ẹ̀dẹ̀pá. Ụlọ dị na gị ya. Ẹ̀là tètè Kaki ya ti ikunu. Utodu kò fẹ̀dọ̀ kí léwu àdétsẹ̀dọ̀ dùbò alọ́wà. Oyibo kó pìọ̀tù kó mẹ́ẹ̀gà ju yọ̀tù bẹ̀tsẹ̀ yọ̀gẹ̀nyọ̀ wa. Ewu ẹ̀kẹ́ kpó nẹ̀dọ̀bíẹ́. Ẹ̀ka ọ̀nà bíọ̀tsọ̀tù. Edzo dudu. Aflẹ́yìn. Fọláwẹ́ kpa bí nyɔnyɔ edzo dudu. Liyọ̀ mẹ́pẹ́ bí lọ̀lọ̀ yìí aflẹ́yìn. Kẹ́hún kẹ́hìndọ̀ ẹ̀kejì wẹ̀ kẹ́ kpọ́ bíẹ́ kí wẹ́. Kọ́ òwú bíọ̀n pàkọ́ tún àbíọ̀ tó akófọ̀. Takẹ gbaluwɔdzɔ otsutsi. Bọ̀wẹ́ ká mi òkúnu lòtú ọ̀pọ̀pẹ̀. Kẹ́lá gbaluwɛ nẹ kẹgbẹ́ dọ̀bíẹ́ otsutsi. Ẹ ká kí mi òkúnu lọ tsẹ̀ nà àbíọ̀ tó ọ̀pọ̀pẹ̀. Ẹkí la kpè kò bíẹ́ takẹ gbalu. Ayé bíi kò kẹ́ kò gbé kò bónú ẹ ká mi Ẹlà òkúnu. kadzɔ efe gbaluwɛ. Akékẹ́ pọ̀ ìkókónù nà ẹ Ẹ bíà. gbalu ojútsòlò nu. Àmì òkúnu ìpẹ́ ikú jùlọ ń. Gbalu otsutsi. Mi òkúnu ọ̀pọ̀pẹ̀. Tɔ wɛ kumala wɛ dɔbíɛ. Àwọn ní kí bíọ̀ ọ̀tún. Ẹ̀dọ̀ ẹ kpa bíẹ́ mɛ. Ọ̀tún kọ́ lè bíà ẹ́. Ìwẹ́ mɛ. Ó ìfọ̀ ẹ́. Fi be ọjọ́ pẹ́. Lóyún lè kó kọ̀wé tuntun. Ìnáná wéwéwéwé. Ó lọ wẹ̀ lẹ́wà. Kẹkọjọ ẹ̀dọ̀bíẹ́. Nà bíọ̀ wẹ̀ tí ọ̀tún. Ìlàtọ̀ náà ń wẹ̀ tsaka. Ókè mọ̀tá gọ̀ pẹ́. Ìfutọ̀ náà yẹ ọjọ́. Ìfúkọ́ mọ̀tá ẹ̀ kọ̀wé tu. Kìdé onẹ̀ lélẹ̀. Lòfíẹ́ kọ̀ tí ọ mà. Ọjọ́ tọ̀ náà ń wọnẹ̀. Ọ̀wẹ̀ tu mọ̀tá lọ̀tẹ̀. Ìwọ́n gbẹ̀yàn ẹ̀ ń kẹ́nẹ́lẹ́ tse. Ókè mìlànyí kọ́dọ̀ máa nọ sọ́mọ yá. Ìgbẹ́jìgbẹ́jì emudu kpe fi be ŋu. Ó pè tsọ̀ kọ́ ń wípo ilé kókó nu. Ìwọ́n rí akakẹ́ dúró gẹ̀. Ó bla tó kàtó àmìlẹ́gẹ̀ ń. Òun kìtsọ́jọ́ yẹ. Ànú nà ọ̀wọ̀ tsọ́. Òun kà tẹ́neke tse lẹ̀. Ànú fòfin yọ ma gá. Àmọ́ abúkà dábò mu yìí. Àmọ́ àbọ̀ nà lọlẹ̀ bẹ́ẹ̀ kanú. Àlà neke tse wọ́lì mu. Àlọ́ kì í yá gblọ̀ yá gá. Òun ìtsẹ̀ kà fi be pẹ́. Anada nà lọlẹ̀ yìí tu. Àdúré wa iná iná. Oyè kó. Oya bíà kálọ̀ nẹ́ẹ̀nẹ́ yìí. Kọjọ́ tọ̀ náà ń wa. Ọ̀wọ̀ tu mọ̀tá làlọ́. Kàkà kéjúre lẹ̀. Àlọ́ pé ikọ́ mà. Ẹ̀dọ̀ akọ́mọ ayé pa bí ẹ ní amẹ̀. Ọ̀tún kálọ̀ nà iná kálọ̀ bíà kúnyẹ́. Ìwọ̀n wá ijú gẹ̀. Ó kà jà lóyè. Jẹ́ kí wá má wá ijú. Dáná ké jà lóyè. Àkétọ̀ náà gbìtì gẹ̀. Ń bo mọ̀tá ké lọ fún dú. Òun àájà kátọ̀ náà. Àwọn àlọ́ génu kálọ̀ mọ̀tá lọ. Ìfẹ̀ dọ̀ wa. Ìkọ́tù kálọ̀. Ọgbàtàkì ìwé wa gbalu. Gbọ̀gbọ́ ẹ kó agámi òkónù. Ẹnẹ kìtà dùrẹ́ nọ ń wò nẹ̀mẹ́. Ọ̀tsẹ̀nu mọ ya bíà tá lọ tsẹ̀. Takẹ́nẹlẹ́ kí wa gbalu. Ẹ kọ́tsọ́ ma kó gámi òkónù. Ẹ̀ má méje tse nu. Adé ya. Wẹ́kẹ̀ wa gbalu yìí. Àwọn gámi òkónù wa. Ìtọ̀ mẹ́kẹ̀ mọ́ lé gbalu tú ẹ nyọ̀mọ́ ẹnì kì nyọ̀mọ́ fa. Ẹ dzi nà kúye gámi òkónù nyɔ aga. Kì mà kàkẹ́ gbalu mẹ́ o. N'odze kàwọ́ mi òkónù Ẹnẹ ẹ ma. mẹ́lẹ́ yà lè do ẹ. Ìpín kpọ́mọ ó yẹ dzi lọ. Ọlẹ bọ̀bọ̀ kẹtẹ́. Ẹ lọ ilẹ̀ nànà kó ka mamẹ́nẹ̀. Takutɔ nɔ lɛ dɛdzali. Ẹ nà odze yẹ yɔ ma lɛ pee. Abuke gbalu dɛdzali. Abɔnɔ mi òkónù ke lɛ pee. Òun alu ama imatsaka kpalu kpevi be wa. Ó tso kù ŋmonyi mi kpɔ ili kó ka lɔ. Ìwọ ń neke kpalu. Ọ̀nɔkunu nyiga. Lɔna wò. Bɔwɛ nya. Ɛnɛ kìkú ɛdɔbiɛ. Ɔtsɛnu biɔ ɔtɔa. Ìlà gbalu yi. Nuke mi òkónùa. Ɛkì amunaka ɛkì fúlò rɛ lɛ ebi gɛn. Ahe lɔ miatɔ tsɛkɛ la gɛn. Ɔmɔ ayé fɛdɔ dɛ. Ɔyinɛ opiɔtu yɛ bɔa. Alukɛ dɛ gbóhùn. Ɛgɛ na yɛ lɛ gakunu. Alukɛ tse gbóhùn. Ɛgɛ na yɛ amɛmlanu. Kíjɛ ń lé kàkẹ́ tọ̀nà ń tsaka mɛ. Kotsɛ gɔ kotsɛ lɔ mɔ kàkà ɔmɔ ta lɔ dudu yɛ. Takɔla ń aya gbó ɛtù lè. Ɛ noge yi yɛ gɔ fiɛ. Ɔlẹ́wẹ̀ aya gbó ń tù lè. Awabɔ ke yi yɛ gakunu fiɛ. Ɛtsaka arewa ń kìtsɛ. Atuku blatɔ da no yɔ. Ìwọ ń adɔmɔ gɛ. Ɔnɔkunu yɛ bɔ gɛ. Abɛ matsaka ne ke gbɛnyɔ ɛŋ kìtsɛ ni dabɔdzɔ ni. Abɔnatsoku mlanyi kɔ da no yɔ lɛ bɛ kɔwɛ tso gama. Ɛgbɛnyɔ ìwɔ. Ayi mlanyi kɔ nɔ. Gbàkà dɔmɔ amɛrɔdzɔ awa mɛ dɛ. Balẹ̀ ẹ bọ̀ kó bá lù tí ọgí wa yẹ bọ̀. Lɔna méjì lɛ. Bọ̀wẹ̀ pàmà. Lefi léde. Bí kúkú gbó. Afungabu tɛŋu fɛ dɔ. Alɔlẹ̀ gà pátá lò pìọ̀tù. Kìtsé ọjọ́. Lùwẹ́kọ̀wẹ̀tsu. Mamudu Daniel Dọ̀wámẹ́. Ní kúfìàtọ̀ tukà lọ́yà. Kìtsu kọ́lọ́ mẹ̀mẹ́lẹ̀ ń. Kó yí kọ́ ẹnẹ́nẹ́ kúnú bẹ̀tsẹ̀. Òtsé tsẹ̀ dọ̀ ma yìí. Ànú òyɔ tukà yẹnẹ. Eyọ̀ ń wò mú nẹ̀. Òwúgbé yìí lọ́npàkàlà. Etsẹ̀ nyọ̀ ń wò mú nẹ̀. Òwú yóò lọ yìí lọ́npàkàlà. Òfẹ̀dọ̀ eye ọjọ́ akéye lẹ́dùfù yìí. Fiàtọ̀ ẹkọ̀wẹ̀tsu kpọ́ma bẹ̀tsẹ̀. Takẹ̀wọ̀n kejì. Ẹnọ dọ́npa. Tufẹ̀dọ̀ mokọ́lọ́ mẹ̀mẹ́lẹ̀ yìí. Kò fiọ̀tù mẹnu klɔ ẹnẹ́nẹ́a. Kì á tẹ́júgede lẹ́fẹ̀ẹ́ tsẹ̀ dọ̀. Lóyún tẹ́ bẹ́ẹ̀bi kúkú yọtu. Tsugbo ononodzo. Wẹ̀gà kú gbọ̀gà. Odzo etse. Ọ̀gá ọ̀ya. Alukumalade lẹ́tẹ̀wọ̀n ẹ̀fọ́lọ́jọ́. Ẹgẹdẹ kejì ọmọ tálọ̀ lọ ìpẹ́ la kó tsoa. Odzo etse ìtsọ́ nà méjì. Ọ̀gá ọ̀ya wọ̀wẹ̀pà. Ẹnẹ kìí tso nonodzo. Ọ̀tsẹ̀ nù gbọ̀gà. Kì wonyiwɛ. Nù wọlọ̀. Odzɛŋ kɛduŋu gbɛdɔwɛ tsaka. Òdre nàìjì lọ́ mlọ̀tukọ̀ kpẹ́m. Kpefe fɛdɔ kɛfɛdɔ. Mi puku piɔtu na piɔtu kunu. Odzo ŋɛ tso lɛ. Ọ̀gá nà yọ bọ́a. Aluka ŋɔli efɔlɔdzɔ. Ẹgẹ nà lọ kí má ìpẹ́ la kọ̀wẹ̀ tu. Akini akina tso mu nɛ odzo. Eka yìí ní alọ kó be yé alọ ọ̀gá. Bàkẹ́ lɛ tsugbo ononodzo kìwé wo wa kà tigɛ. Ọmọ ẹ̀wẹ̀ gà kú gbọ̀gà nù wí pọ́lẹ́ kálọ̀ fúnfúnú gẹ̀ ń. Awa kàtsakatsa mɔmɔ nɛ tsamɔma nɛ. Ala lọ nutsukwu wáyé kàdjẹ. Ana dòdzɛŋ kpefu fɛdɔ ŋo mu nɛ dzɛ. Alọ ká yìí dzodre lọ́ba kálọ̀ lé mí kókó piɔtu. Aa abokuma dɔlɔdzɔ wa ŋu wa. Atsẹnubiɛ la kọ̀wẹ̀ tu gíra lọ. Male bɔlɔdzɔ. Eye ẹtsẹ la kótso. Tefe ka tefe tse. Pipoko ka pipoko ya. Ohun ugbo dzo tse yi. Anẹ gakọ ga ya. Ẹgbàkuma wewewewe dzɔ. Ìkùnè balẹ̀ lẹ̀ wa. Ìnẹgbakɛnɛ ka. Ó lè kùnà tse. Aka ŋu aboki bɔ. Kí kala tu yìí lè. Kakudze ŋa nɛ yi. Kakudre kɔnɛ ma. Onyi mi mɛ dze ke. Ɔlù nà ŋa lé mia. Tɔkɔ tɔya tamɔma. Kɔba kɔnya kwayi. Omɔtsaka ma. Anɛ dze njua. Adzedu onyi ɛnɛ kika ke onyi mi mɛ ɔŋa ɖeɖe adzudze ŋa nɛ eŋini. Ege dzi le bɔlɔ tse ne dɔ aka yi ni ɔlù nà dze njalo ga ludre tsa. Ɔdzi lɛ ɛnɛ ɖo ŋɔ dze ŋu nyi ŋu gɛ no. Ɛtsi ɔma ɔtse di ga hodre ɔlù nu gɛ. Oma li tebulu ɖaka. Anege yi tebulu dzi la ta. Tamɔkɔ tamɔya tamɔma. Kwaɔba kwaɔnya kwayi. Ɛnɛ lɛ atsi ma o dzo. Ɔtɔ ma ge yi wa ɔga. Ema mi le tse ni ko mu nɛ. Adze ya yi kɔ ha. Ɛnu mu nɛ gake onyi mi oŋa adzudze ŋu anɛ eŋini ke. Ɔlù nà lɔ ga ludre kɔnɛ ma tse mea. Ele tse tso mu nɛ o dzo ɖe. Ɔma wo yi alɔ ɔga yɛ bɔa. Ìŋɔ no dzo etse etso mu nɛ yi. Oke ká alɔ ɔga yɔ yi alɔ nya. Kìtse wuta yi ta. Nuke wɛ kó o bɔ ha. Kama kuma dɔlɔdzɔ aŋu ayi la tɛtɛ tse ŋu ali mɛ. Nuwa nuke bɛ la kɔwɛ tso ge la dɔ aki tɛtɛ ya la lɔ ma yɛ. Kani mamudu tɛ ka kunye na ba yi ŋa adzudze ŋu yi. Adze ayi lɔ ta kɔlɔ tse ge yana lɔ ga ludre ya. Ele udze ŋa nɛnɛnɛnɛ ma ɛnɛnɛnɛ ane wa o ma ko dzɔmɔ. Ɔma odre kɔnɔ ne ma nyɔnyɛ bi wa ŋmɔlu ne ikpo gaba bɔa. O ma dze dama. Anege ale tɔ ha. Ewu ta dɛ. Ɔma eku bɔ ha yɛ bɔa. Ɛŋ kia de lɛ do tsaka. Ɔdanu ebi ɔma bɛ tse kpɛm. Tu fɛ dɔ. Wo piɔtu. Ele kuma la tse. Ɔma nike ya. Tse tse dɔ mu nɛ. Wo yɔtu kɔmpa. Kia bibe nu kaku fɛ dɔ dɔ mɔ. Yɔtu kɔmɛ panu emi dzi ali kaka yi ni o piɔtu yɛ bɔ. Tɔ amɛnɛ fu lɛ. Ayi bo ɔma. Kumadzodzo fi de ka ye. No bɛ eku fiu de ya. Ewo ma tso ka te no. Kɔlu wa ewe kponu no. Odza ne ma tso ka no. Eya dze ku wa ewe yi no. Ma kpe budzedu ka te no. Emi kpodzi le ye yi no. Odzi le ma. Eyi ne iku wa. Egba kumadzu nyi ma gbegbo do mu nɛ. Ikuni eyo bɔ lɛ ya eyo pi ye ki wa ŋu. Ọjọ́ pẹ́ nẹ́nẹ́nẹ́ wa. Ọwẹtụtọ nyọnyẹ họwa. Èmi mà wá dé òun àmọ́lá má màmá. Amunega jila ani oji wa kplọdọ yọ ema. Ìtsẹ́ ka kó èwò ka ọjà ní England. Atu le ŋmi pɔle adze ki England. Àbọ̀mú nà kó èwò ka ọjà ní America. Atu aŋmɛ adze ŋmi pɔle ɔha adze ki America. Máa kó èfùjẹ́jú ka tẹnu. E ŋmi koko dzi le ye kponu. Máa kó èwò ka tẹnu. E ŋmi pɔle kponu. Máa kó ọjà ní ka tẹnu. Eŋmɛ adze kponu. Àmọ́ efukɔlɔkɔjɔ kó ma wá dé. Ama ekpokplɔ nɔ wɛtu kó aga dzi la ekunua. Màdù ŋà wá. Edze ma fula lɔ. Kàkú mà tí ó kà. Kaka we. Òun màá tsẹ̀ dò múnẹ̀. Ane yɔ tu ki wa. Kó efe fɛ dọ̀ kò má fɛ dọ̀ Ŋmi la. koko piɔtu ne piɔtu ki wa. Òun màá tso múnẹ̀ o. Ane ye wa ga. Màá la tuta. Wa ke bɔ wa. Òtáyè. Wo bɔ ha. Òun gbé titɔ dàlẹ̀. Anu lɔ fu fiɔ da. Òun á di onẹ̀ gàmá tɔ dàlẹ̀. Anu ge gbatsɛ bɔ ha fiɔ da. Ùdzedu udzedu abudɔ oluwewe. Ojule ojule kukondu lɛ lɛ wa. Ɛn kuma nɛ udzedu ewe o kpodza nɛ dzidama tsɔ da. Ɔda ne bi lɔdzile ki pɔlɛ pɔlɛ mɛmlɛ yadzɛ yadzɛ gbogbo ha wɔda. Emu da tse ɔdzɔ. Okutso wa kɔ wɛtso. Ɛn kia nɛ fabo dzidama. Ɔda ne bi la tsɛ kunu gbogbo ha. Tuta kuma ta. Wo bɔ ha nege bɔ ha. Òtalɛ kì má no dzi nyɔnyɔ gɛ ni. Wo bɔ ha ma no lɛ ilɔlɔ higɛ ma. Ikubo ufɛdɔ kì má no dzi nyɔnyɔ gɛ. Wo mɛ gako piɔtu no lɛ ilɔlɔ higɛ. Tolu òtalɛ ìtsɛlu ufɛdɔ. Wo egbono wo bɔ ha ma wo gba ko piɔtu. Òun tse tsɛ dɔ yi. Anu wo yɔ tua. Dagba ìtsabo kidzo wa amɛnɛ dúdú kuma gbɔlɔdzɔ ìgbàlɛ. Tɛmɛ akɔ anyakɔtsɛ kalɔ ati nobinu miɛ la kɔ wɛtso ikɔma. Ufɛdɔ dze ŋma atuta kpomu nɛ. O piɔtu tsɛ lo wa bɔ ha mɛmle wa. Òŋɛli kakini. Ana yi mɔ kaka hini. Ɛfi gala gbaga tuli ɛgbalɛ. Lana li gla mɛmle agatu ma ikɔ ma. Alukuma fɛfɛ dɔ la ma. Ɛgɛ ne piɔtu ke yi wa. Ìtsawo. O wa wo. Abufɛdɔ abɔ ɔdzɔ ɖe kpigbele ɖe. Abo piɔtu katsɛ kotso lɛ ŋmɛ kone ŋtsɛ ayabɔ wa. Òŋɛli kakini. Ana yi mɔ kaka hini. O nene ke ma nya do. Ɔtsɛ kɔ ɛgɛlɛ wuga. Abɛku lɛ rɛ. Kɛkɛ ya okikpo. Wanɛ ifɛ. Mɛ yadze ki fɛ. Wanɛ agatu. Wadze ka agatu. Kí wa vedu vedu dɔ ma ye ŋu. Koga le yi dzi lɔ enenu. Evo Christ. Ikoko Christ. Olukalẹ otse kakẹ ne katsɔ ga ma wa vedu dodo. Ɔka ne wa kika awɛ kɔtse dotse ne wa ga le dzi lɔ anu. Tabi tɛtɛ dɛ dɛ. Ɛkɔtse mi na bɔ kɔmɔ tɛtɛ lia nɛ. Abe kuma nanya. Atsɛ nu bi ɛgɛlɛ. Ɛgbalɛ kuma tsoko bia yi. Ikɔma ne de lɔfu koko bia ma. Mala dabi tu nyi o. Eke tsi bi gɔlɛ. Tɔ ɛgbakolo ka dze gbɔnyɔnyɔ tu bi kudze ŋa ne tsa lɛ nɛ. Ikunɔ ka yi to polɔlɔ ya igbe kodrɔ nɛ ɔgɔma nɛ. Ɛnɛ kia anyi fɛ. Ɔtsɛ nɛ ɔgi fɛ ya. Ìwùdze ŋa ne dze mɛ. Olùdó kɔnɔ nɛ lé ya. Ìmɔ̀nà tolo ka. Woka kɔ ka. Ìyá ló lɛ o. Wo keke nyɔ nɛ. Ika ko ŋa ló mɛ. Woka nɔ ge nyɔ yɛ. Maa tsi o ti la ki lɛ no. Eye yɔ opi ko gbono. Etso nɛ o ti la. O yɔ tsi opi. Tsabi dɛdɛ yi. O wɛ kɛ no lɛ ayɛ Elɛ kɔ. nyɔnu. Elɛ nyɔnu. Ɔma yi lɔ yi. Kudu tɛ ŋo nɛ. Kɔta lɔ Ko tɛ. nɛ ki gɛ dɔ la ŋu Kɔtɛ du. ko mɔtu ki inu dze. Wɛ kuma du tɛ ŋo ye. Àwọn ne kedze ɔta gɔ Wɛ wa. kuma du tɛ ŋo ye go. O da ne dze ta gɔ amiɔ mɔ. O dɔ lɔjɔ kakini. Gbɔnɛ la ko tso Akuwɛ akahini. ŋu go. Alɔkɔ mɛ da du Kami mɔ. ɔmɛmɛ lɛ nɛ gángan. Kalɔ labɔ bi ɛnɔ ɛnɛ ni agaga. Òun itsɛ ŋu kìtse lóòdù lɛ tso ti la. Anada ko nyɔ tó ma ku piopi. Olùkà la tapa iyada. Ɔka yi ke mɛ oke hɛ. Mɛtɔ n'atsa tsɛ ke. Ka nge bi ɔta mɛnɛ. Mana tso luka. Eke ɔkɔ ka. Ɛnɛ kì alo kàkí aka wọn ɛnɛ kì á dàbí túnyɛ kàkí kàdémi kè ònà alo mɛ. Ɔtsɛ nɔ nyɔ yɛ dɔtsɛ nɔ bi ɔta kodzi mɛnɛ nge nyɔ yɛ. Ɔmɔlɛ mà wọn mú dago olùkà wọn bí ɛnyá nɛ. Abɔ yɛ ka yi ku ha yɛ ɔka ka yi dzi ta dze. Ìlà tsɛ ŋkumadze wo kate. Na eke bi pɔlɛ kponu. Mà tso luka gbogbo. Ekɔ ka gbogbo. Ɛnɛ kàkà kó wọn anya dàtsi mɛ. Ɔtsɛ kana yɛ ka Ɛnɛ kuta yɛ. n'atsa tsɛ wɛ. Nge bi ɔta. Olùkà wọn se dzɔna. Ɔka kete yɔ wɛ. Ɛmá mi yé tse. Adze ya. Olùkà mú mɛ dà bu nyɛ nɛ lɛ ma. Ɔka ku adze aga pie kplɔ Ɛŋɔ mu donu dzo mɛ. Ɔka ku pie gbɔ Ìkà ga. kó ŋa tsa tsɛ wɛ. Kadɔka yi Ŋɔ tsa mi tsa tsɛ wɛ. Ka bo bi ɔta. Obi anɛmɛ nya nyi ɔla mɛ. Bi adze ahɛ. Mɛlɛ atugɔ kama ne ɛnɛ. Ẹnẹ kí kpasuka ke o. Agege mi akɔnyɔ yɛ kó gɔlu nu mɛ o. Abi dɛ takuta yi dɛ ne de wa yi dɛ o. Ɛdɛ nu lɛ nu bɔ ha yɔ gbe alo ayɛ bɔ a. Ama amufɛ dɔ ma no dzi gɛ nu. Ama abo piɔ tu lɛ yi gɛ ma. Etsɛ dɔ no dzi gɛ. O yɔ tu lɛ yi gɛ. Ìjẹ́ ŋu ta dɛ gbolo gɛ. Tɛlɛ bɔ ha lɛ kpɔtsi gɛ. Abuta ma dɛ gbolo gɛ ni. Abo bɔ ha kɛlɛ kpɔtsi gɛ ma. Ekua kɛ akpo mu nɛ iwu wa yi dzu gɛ. Iku kɔda nu ikɔ mpaka la o dza lo yi gɛ. Oŋɛ li ka kɔ kpanatsi wa yi. Ana mɔ kɛ plaki kɔ kala nya. Eda nu gbegbe. O hɛ wa ta ye o bodzi. Tolu iku kigbitsi. O igbo ɔngbanu lɔ fún. Kìmá ne dza dan. Noge lo hɛn. Kìdzi wa dama yi. Lo gba lɔ bɔ ha. Tsu fɛ dɔ. Ɔwɔ piɔtu. Kpa iku rɛ dɔ. Tigo gbɔtu. Iku lɛ dza kɔda nu. Piɔtu ɔngbɔma tso hɛn o. Ama iku ma dze kɔda ni dza tu. Amada ŋkɔngbɛ tso hɛn oke tso wi. Oŋa na tu bɔla wa tɛ. Ana lɔ ge wi Tolu yàrá ane ta. ke kɔda. Ikuna lɔ ehɔ gã. Amuda ne ke tu. Ama lɔ wi ɔgã. Ama tsaka tu tsaka. Alɔ etso ku lɔ wi dúdú. Iku lɛ lɔ. Ɔngbɔma kele gbla. Edzi ŋu ŋɔ gbitsi gɛ. O gboku ni ka lɔ fu gɛ. Kaka ŋɔ muri nyɔ la wa gɛ. Ɛna lɔ ke dzo lɔ nye kia lɔ gɛ. Atsaka ma ida bi gbele gɛ. Alɔ tso ku dze nana wole bɛ koko ne tia gɛ. Ofɛ dɔ yi. O piɔtu ya. Otso gbo gaga yi. Anu okpo gaga. Ọlọ́jọ́ kàkí ètò ọlọ́dà kì tọ́gbà. Ɛla kɔwɛ tso kaka yi ne ɔwɛ la kɔda n'ɔtɔ mu. Ọlọ́jọ́ kàkí òfẹ̀dọ̀lẹ́ ìyàbò gbọ́ ẹ̀kọ́ àdùrẹ́ má. Ɛla kɔwɛ tso kaka piɔtu ma ge pie klɛ wa kó ya bia. Àdùrẹ́ dó kùmà ebi dó kùmà tso ɛ. Bɔbi du ma ne yɔ. Òfẹ̀dọ̀ kó bò má mɛ. Piɔtu ka pie klɔ yɛ. Òfẹ̀dọ̀ ŋɛ lékè. Piɔtu na yi ma mea. Mà ɔ kàkó òfẹ̀dọ̀lẹ́ òǹtso ọlọ́dà yìí ti kpa. Eka ko piɔtu ma wɛ la kɔda ya kɔe. Ìjẹ́ ŋu òfẹ̀dọ̀ yìí nyàmɛ. Tɛlɛ piɔtu le nyɛ. Ine ŋu do kì má ine ŋu ɛnyɔ do kì má nyá do agɛ ní. Bólɔ do lɔ yi dunu nye fa lɔ gɛnɛ. Ala tɔnɔ. Alɔ ke mɔ ta. Bàkà tó ŋɔ mɛmɛlɛ do nɔ mɛ dɛ. Nba lɔ tɔ mɔ do lɔ yi fiɛ do ata yɛ bɔa. Kɛ kɛdzɛ dzɔ do lɔ yi ta yɛ bɔa. Òŋɛ li kàkiri. Ana yi mɔ kaka yi ni. Odo bɔɔla do bi ojú ejú Ephesus. O ndo lɛ la dodzi le yi kɛ Ephesus. Màdá tsẹ̀nyọ̀ gbẹ. Eyɔ ke yɔ lɔ yi bi. Màdá rọjò gbẹ. Eyɔ ke gbɔ wɛ tso yi bi. Mánu tsalo. Elo kono kui ye ŋu. Ọjọ́ nu wò lé má. Ɔwɛ tso abɔ inu mu wa. Ẹnu kò màdá tse. Dadu ne ba yɔ ke ya. Ẹnu kì á kpa bi nu. Wole ne ŋmɔ ɛplɛ bi ŋu. Àmọ́ ìka kó òun ló ka tètè. Amewo kana le kpɔnu. Òun á do bi ma. Nana ke dze doa. Edu bi wo lɛ. O dze dɔ ma. Ikú gbìtì ŋu. O yi ko. Ìka aluké lɛ gbìtì. O yi kɛkɛ na ma lɔ fún. Kàkí nà do gbúnyɛ. Kange dzɔ bu ne dze butɔ. Òun tsɛ o. Anu wɔ di. Òfɛ dɔwɛ edzo dodo lɛ ɛtɔ nɔmɛ. Opiɛtu kɔ ka filɛ yɔ ma amɔ ta yɛ. Mo dàbí abɔ. Kutsi bi ka tɔ. Diẹ ọjọ́ akutẹ wa. Tsɛ lɔ wɛ tso ke yɔ gbata lɔ. Kádàbí amẹ́hùn kàtọ́nà idu. Kalɔ tsi bi ka kpɔ dana lɔ mɔ ta. Òun tso fɛ dɔ. Anu opiɛtu. Akanyaki dɔ mɔ tse kakini. Akanya ne yɛ bɔ kaka hini. Ìdábẹ́ nẹ kódzile wa modzi kòfɛ dɔ gbókɔlɔ kòfɛ dɔ atse. Wole bɛ kɛ ne kalɔ yi dze ko piɛtu. Nnu kplɔ no piɛtu ke ya. Ìnalo kɛfɛ dɔ. Wole kɛ na yi piɛtu. Kìdùrɛ dɔ ye ọjọ́ rẹ. No ke dzo gbɔtu ɛkɔ wɛ tso no tɔ amlɛ. Ìdùfɛ dɔ ye ọjọ́ rẹ. O to piɛtu ko tso amlɛ. Ìtẹ́jú kòfɛ dɔ ọjọ́ kìdù dànyú ɛ ɛdɔ ye. Anu ɛka hini o te ko piɛtu kɔ wɛ tso no dze piata lɛ poa. Ìmanyadu kàkí ìtsàlẹ̀ wọ́du ìtsà wọ́du dɛ. Ada ko ke nye fɔ ŋbo ke pɛ gbɔta yɛ bɔa. Òun tse kakini. Anu kaka hini. Ìnẹgba k'afɔla wa de. O le kɔna lɔ ge le alɔ ko. Kẹnẹ k'afɛ dɔnwi. Nɔtse na lɔ piɛtu kuna. Atẹnì kẹdọ̀n kíkpa bíẹ lọ́nà dún. Alɛ da kɔtu kunu ko bi abɔ wɛ dodo. Ìlàbẹ̀rẹ̀ kẹm. Inyi le yɛ bɔ mia. Ìlàbẹ̀lẹ̀. Ile yẹ bọ a. Ate nìkọ́ làwa kí bí ejú. Lada kẹlẹ kalọ ko bi ọtun. Ate nìkọ́ làwa kí wọ́n. Lada kẹlẹ kalọ ko fọ. Ate ní pẹ́ dọ̀bíẹ́. Lada ko bi ọtun. Òun àtọ̀ náà dàtí dábọ̀ mẹ́pa. Ọ̀nà yìí mọ́tà. Aládọ́wọ́ tí ó pẹ̀pẹ̀pẹ̀. Mọ́tà kùtà bẹ kọ yé bẹ̀rẹ̀ Ìyá lolu mẹ́. Pẹ̀pẹ̀ ọgbọ́lá yẹ. Tolu kà mọ́wọ́dọ̀ àti gìlíkì àjọlù. Oyinbo kura rẹ pápá àti inú ikú. Àmọ́wọ́dọ̀ yẹ. Àlọ́ yọ ẹ̀mẹ̀ ma. Kí dàtí alolu ńké. Kùtà ọgbọ́lá kunu mẹ́. Ìtsẹ́nyọ̀ abalẹ̀. Ẹ ọlọ yọ gọ́mà. Àmọ́ ìtsọ̀tsi akáwọn tí efẹ̀dọ̀ ọmọ alẹ́ inú ọ̀rọ̀ wa àfẹ̀dọ̀ yìí. Ó ẹ̀jẹ̀ dínú pẹ̀tù kọ́ ya n'o ya. Ìyá lolu mẹ́ ọ̀rọ̀ wa bọ́. Ìgbọ́dá kọ́ gbọ́lá yìí kálọ̀ ké bọ́. Bẹ̀kídá balẹ̀. Ẹ̀kọ́ lè yọ gọ́mà. Òun àjà tẹnɔ lẹ̀ bọ́ púpọ̀ ẹnẹ dó. Ana lọ dọ ké oyi ògbé nà mẹ́gà kọ́tsẹ̀ dòdò. Ọlọ́jọ́ kàkíní. Ẹ̀làkótó àkàní. Agbe koluku tsoluku tsɛm tsulaka. Agbe nò. Tsuvɛdɔ dɛ. Kóbia wa nya òtɔtí yẹ Òun kọ́ ẹnẹ wa. kì í dúpẹ́ kẹ́tsẹ́ agbe. Anɔtse nò kpɛ káyọ agbe. Kutodi lahun. Oyibu nyi le kunu. Todu kí nyɔ̀n. Oyibu kó lɔ hilɔ. Ẹ̀kọ́ tsɔ agbe. Atako yɔ agbe. Tẹnɛ kí wɔ. Ee ŋdɔ kó fɔ nò. Ẹfẹ̀dọ̀ ń dẹ̀. Apiɔtu kunu yẹ bɔ. Abogidzo anita lɛ igbele. Ayakɔtsɛ kalɔ li tɔ ama yi ko ne ŋtsɛ. Kakini. Kaka yi ni. Ó nẹ̀nɔ ma. Ɔtsɛ lɔ yi. Ìŋɔ na du. Oke lɔ fiɛ. Òun àkíjà fèjèjì máa mú. Ana kidza lɛ pɛpɛ akuakua. Ẹ adu. Ɛkɔ fiɛ. Matsale gbɛmɛ. Lane gbona yɛ. Òkpata. Ɛgbata. Òun ikpa iketele ma ta tsi inedzumomi. Ana puki. Bẹ́ẹ̀bi ẹ̀. Egi ɔ fɔ mɛm lo yi o le nyinyi. Takuma ŋɔ mu na dzo mi dzadu manyu. Ɛ ne kpɔla ne mi dzandzo ba batɔ. Ìdzandzo mɛ ne ɔla ya nu kɛ. Ok ɛne ka ku dzandzo batɔ. Ame kume ma mɔ ni mɛ mɔ. Anodzɔ ma adzɔ. Mɛmi wɔ akidza mɛmi wɔ na dzo mi dza. Adzɔnɔ kakidza akidzɔnɔ kidzandzo. Emu da le ugbe ɔma. Emu da le ugbe ɔma. Ɛdá ló kutu gɛgà ɛkɔ yi. Akidza egbe tsɔ bɛbɛlɛ ŋɔ na gbɔ. Gbɔ Akidza kpata. o na wɛ wɛmɛ ma o kì ɔtɔ ŋma. Alu kakidza ɖe ki bie ne. Ɛkɛ na akidza lɛ nu bɔ bia. Ya domi du. Oge dze kpɔ bɛtɛ. Omi ŋu la tse ŋɔ. Ɔ ekpɔ kunu ke pla. Diɛ ŋu ahi ka gbɛ. Tɛ lo itakpla ŋmo. Diɛ ŋu ekpa ŋu lɛ ya dzu kpa kɛ. Tɛ la kunu ama ka etsɔ. Ya manyu gbitigbiti. Oge bɔ lɔfulɔfu. Etsaka gbɛ ŋini. Atukulɔ na etsɛ. Ɛnya gbɛ ɔna. Na yi ka na otsi. Alu ki agbɛ medzu ŋu yi. Ɛkɛ no ka ŋmo be yi nua. Ìdábẹ́lẹ̀ kí manyu kpɔdzɔ mẹ́ta mẹ́. O lɛ bɛ ko bɔ ŋmɛtsɛ ta yi ma. O mana gbomi nye ɔma. Anege ɔ. Anedze gbàgbé alɔ la. Gbe gbe kunu eli ye. Taki ìdɔ̀mú adeli o. Ó yà bá Ìtse yà gbalẹ̀ tsi gẹ̀ ló edeli. Oge ɔ tsama nu mɛnɛ. Ẹgbà ŋedzu akedza atedzu gede gɛ. Ẹgbà ŋedzu kete adogo gɛ. Ekpe ya ni pe kipi ka bɛtsɛ lɛ. Maa mo do manyu. Eke kpɛtsi bɔ. Abi manyu edzu kete ni ikpe kete ni. Abɔ n'oge kipi ma oke ŋmi pi. Kí dzɔdzɔ wewe. Kó lɛ tsa lɛ wa. Ikete ado biɛ. Ɛ ɛ ipi kɔ fiɛ kudze. Ama ye ɔma. Ama yɛ kɔ yi. Bɛkumɛ ma kaka akedza akpo nɛ. Kɛ k'adze k'akidza Ya kɔ nɛ. ŋmɔtsɛ. Oye ŋmɔtsɛ. Akedza mɔ ma do kpa. Akidza kpɔ yi ŋmo. N'odze fɛdɔ. Tɛ yi ko piɔtu. Eye gbɛ vɛvɛ lɛ. Tɛ yi ko na flɛflɛ. Eki wɔn. Oye lɔnɔtɔ. Eki kwan. Oye dɛgba. Eki mi wɔn. Oye dzɔnɔ. Kɔlam ki bɔ yɛ. Eye kunu ko gbɔ nɛ. Itsu fɛdɔ lɛ yi. O piɔtu yɛ bɔ. Ɔlɔdzɔ kakini. Ɛlakɔ tso kaka yi ni. Ɔma Ɔyi. kɔdzɔ afɛdɔ. Nɔwɔ tso ke piɔtu. Ìyàjọ ìta yà kọ́ ọ̀la nù. Oge ŋɔ yɛ la nù. Kɔlam ki bɔ de. Kí ye kunu ko gbɔ nɛ de. Gàkí ìtsɛm kì má nɔ lé kɔ. Ana kɔ lɛ Gàkí nɔ. tsɔma dɛ yi. Bɔ wɔ yɛ bɔ. Ká kótso tsi. Alɔ kɔkɔ kɔɛ. Abi Paul ka. Abu Paul kalɛ. Paul aka n'a ke kí wɔ mɛ. Nge ɔ kɛnya ko fa. Kúmɛ tsɛ dɔ dúdú. K'a yɔ Ama tunobi. ɛdɔ dúdú mɛ kí ne mɛ tɛ fi beri da. Ama ɔtunobi ka ko la bigi po ili po piabɔ. Jɛ ilẹ̀ ŋɛ bɔbɔ k'a tse. Tsɛ lɔlɔ do ili na lɔ ya. Yɛ k'a dɔ kó fɛ dɔ kì má tsu fɛ dɔ. Yɛ yɛ mɛ mana lɔ ko piɔtu n'o piɔtu. Fɛ dɔ jɔ daba lɛ ni. Piɔtu kɔ wɛ tso ili ɔgɔma. Ɔma kuma anɛ bíɛ yi. Ɔyi nege bi dzia. Fɛ dɔ kì má nyɔ ni má fɛ dɔ ŋu tse yi. O piɔtu n'o lɔ yi ne bi piɔtu kuna ya. Torí ìtse nɔ ma. Ɔyi ne bi bɔ bia. Igbu ụlọ ya tenya. Ìmúdọ̀kọ nẹ̀mẹ́. Okwu peji mkpa. Ìfọkọ nẹ. Ụlọ balẹ̀. Ìlè onye ọkọ. Ogoloba. Fífọmabímẹ. Ìfọmabímẹ. Ụlọ ịma. Ẹ̀dọ̀kọ ń bọ́. Ọtụkọ bụ n'igbo. Tó dẹ̀. Igwadi. Ìmẹ̀jẹ̀ tsẹ̀ ń efu nyi dùn. Ojo do ojo yọda ti pinu dolu. Ìtsà dagba tsa ne nye kodzo ẹtẹ la lukitse dùn. Otu ko gbe ụkọlẹ ba tẹ lọlọ yẹgẹ nù wee Ugwa egbe ẹŋẹgẹnẹ ugwa egbe ẹŋẹgẹnẹ lẹ. Ogo na dọgọ ma pẹ ụlọ yín. Ke ọmọlọbulẹ. Ọdị ya mee ọ chenya. Ẹni ọla ń mọ nù. Iye kú njọ nù. Ọmọlọbulẹ. Ọ chenya. Ìkàkí òkú ọ̀hún iye iye ń nù gbà. Ẹnẹka náà ẹnẹkẹ náà náà ọbẹ náà jẹ. Ìjẹun gbùgbà. Tìrà náà ló Ìjẹun gbọ. nyadzi. Sọ̀nà ọ̀gọ̀pá. Dàgbà kọ̀ọ̀la oko. Ẹ̀ka lọ kẹlẹ onyo. Ọmọ òfẹ̀dọ̀ dẹ. Ọ ikú pịọtụ ya bọ a. Òfẹ̀dọ̀ dẹ. Pịọtụ ya bọ a. Òun ẹ̀lí kàkíní. Ana eme ọkaka hini. Kani ẹ̀hún kàdọ̀ lawẹ. Adị ya ọdẹ iye kọ. Ìfùjẹjú. Ikojile. Ẹnẹ kì á kọ̀ọ̀la ń wẹ́ kpúnákpúná. Ọchẹ nu ikele Ya akọ kpọ ya bi. kọla nu mmọ eprebi. Òun afẹ̀dọ̀ yẹ fẹ̀dọ̀ yẹ yìí o. Ani pịọtụ bọ a. Kàkí àkùlàkàwẹ̀ yà tse. Aka anya ọ ya nya kanọ nẹ. Kani ẹgbanu baptism. Adị ya mi okonu ku baptism. Amúnẹ kàkí bá. Acheke Ama hẹ. ẹnẹ kàkíní. Ama ọjẹ aka hini. Ìbọ̀tá. O ile ni yẹ. Ẹ̀hún kùlé ọ̀la ń wí. Ọdẹ nu ma yi kunu a. Ìdúpẹ́ kó máa tsòlò ká kó ń ta. O wee kunu kí kọ kanu. Kakɛnɛ kí aluwe ole mi kakó ŋa fɛ dɔ ya tso la kawɛ kakó ŋa fɛ dɔ wɛ. Ẹ nọtse nọ hɔ ike mgbe ọ ya nya kọ kanu pịọtụ bọ a. Ɛma Ka adị. o baptisi ma dze tsaka Ee, mɛ. baptism kọ ni Ẹnẹ ya yìí, kọ ọ jẹ a. Anu anu. Kula kawɛ ya tse yi. Anya kọ ni ọ jẹ Ìjẹun a. kìdú pɛ kó ɛ gbɔ. O wẹ kẹ n'o. Ẹ ò tsi kabo gidzɔ ma du ɛ wa. Ọdẹ na ya kọ tiẹ kí wa kú wa. Idu pɛ kɛ gbɔ. O ń bó pẹ Ìlàmú la kàmú wɛ. O kì kú bí ala Kula kà kawɛ lọ. tse yi. Anya kọ ni ya. Ewudzedu tsaka ɛnɛ ya tso la Anya kawɛ. kò jìlè ya pẹ́ ma. Ɛnɛ lɛ na fɛ dɔ wɛ tɛnɛ du le. Ọjọ́ ma kí pẹ̀tù kọ́ fi yẹn jàjì ya. Igo wɛ tsabodzi. Ẹ̀bẹ̀ o ma kọ̀ wà bòjì ya. Ale bu fɛ dɔ. Alọ yẹ tó pẹ̀tù. Ɛn kìdú pɛ kɛ dɔ la biɔ ma ye wɛ. Ọ̀dà nù pẹ́ kájìlá dọ̀ yín náà. Dubiwo. Jìdọ̀. Tsevu la kan. Ó ìkó ká nyà. Tsevu wɛ dɔ. Ó ìkó kí Tsevu fɛ dɔ lɛ. Ó ìkó kó pẹ̀tù ọ ma kpọ́. Agbe onu kutsu nu. Agbe nà ọ̀yà yọ̀ ọ̀yà kẹ́ kó kóbi àyè kóbi anu. Fɛ dɔ lɛ. Òpìọ̀tù yẹ bọ̀ a. Todu ma tolɛ ma do tɛ ŋua efɔlɔdzɔ kakini. Gbọ́ngàn mẹ́jọ tá lọ lẹ pẹ́ lótú kàkà yín ní. Ma dɔ lɔdzɔ bi o nɛ. Ee jẹ̀lá kọ̀wé tó dọ̀tsẹ̀. Ma nɛ ko nɛ o la. Ee ibi ŋɔ tsẹ̀ la. Ŋgbo kɔlɛ ko nɛ dɛ ɛnɛ kuma kɔ la ya mi wɔ la ŋu. Ẹ̀gànà ló Jabale. ŋɔ tsẹ̀ yọ ọtsẹ̀ ní ŋɔ ẹ̀ Àmọ́ la kàkí kí jọ̀nà kí ekú ni ọgọ́ ma nẹ̀. Ma dɔ lɔdzɔ dedu ro nɛ. Eka kàkà yín ní jẹ̀lá kọ̀wé tó plé dọ̀tsẹ̀. Itsabo gidzo ye edzubi edzubi ololo ta no. Ó wà ya kọ̀tsẹ̀ ké gbi gbi nẹ́nẹ́ yẹ nù. Ɛgba kata ye adɛdzɔ dalu méjì wa. Kɔnɔ ada adɛdzɔ yà ìpàkà lọ. Kìdɔ ma nɛ wa le. Ní abẹ́ ògì bí alẹ̀ yẹ. Dagba tse fɔ bɔ ɛgɛ nɛ Ee ye. kókó gbọ́ ẹgẹ́ nyà. Ɔlà ìbɔbɔ le ayi du ŋɔ kpa ŋɔ kpa kɔkɔ ɔkɔnyɔ gɛta. Ẹ̀rẹ́ ìlẹ̀ ga ekú ni ìkpọ́ ká lọ kọ̀nyọ̀ mọ́ ẹ. Ɛ aku ɛ atse bi o. Àkí má bi o. Kakɛtsa ne kpi bɛ. Ẹ̀ nà ìgbọ́ tó yìí ni. Ɛma me dze tse Adé ya. ubi kumɛ mutsi. Igbe na Ìwɔ amuka. wɛ dɔta. Ó kà lọ ní Etu tuɛ. adadu wɛ gbalɛ ɛ ma kaki tsɔ ne kɛlɛ. Àyè akɔwé. Akatse ɔlɔdzɔ tso itsɔkɔ ne tsɔ ne kɛlɛ. Yọ ama ŋɔ ɔtsɛ nyi nɔ. Ɔdzɔ mu nɛ itsu ya atɔ nye ŋu egelege. Ɛtsɔ ha wɔ ɔga Ama ta kɔkɔ dɔgɔ ma. tsɛnkele ma dɛn. Ama dɛ nɔ ma yɔ. Fɛlɛ Flɛ flɛ flɛ. Sumɛ sumɛ sumɛ. Sumɛ, sumɛ, Kaka sumɛ. dɔ kaku fɛ dɔ. Ɛna lɔ kɔkɔ. Ekpo nɛ biɛ dɛ. O bí ɔtsɛ ya bɔ a. Ekpo nɛ dɛ. O ŋɔ ɔtsɛ ya bɔ a. Dze ŋɔ ma ma kaku na dzo nɛ. Tsɛ lɔ yi dze kakɔ la ge yɔ tsɛ. Adzɔmɔ. Alɔ bɛ bɔ. Ubi ɔla ofɛ dɔ. Wukɔlɔ mɛmɛ lɛ tse. Igbe kala ko piɔtu mɛmlu klɔ ni nɛ ya. Ubi ye agbagba mɔ ma ye. Igbe ka hɛ paka yi nɛ. Kaka wo dzi ɔla ɔkɔ kpɔ ya. Ɛna lɔ bi kpɛ kɛla kɔ ba mɛmlɔ nya. Ofɛ dɔ ɔlɔ ofɛ dɔ adzi mɛ dama yi nɛ. O piɔtu ge gba bɔ ha nɛ. Aboŋatu tɛ ŋu fɛ dɔ lɛ. Alɔ fɛ gata lo piɔtu ɔma. Ki de tsɛ dɔ lu. Tsɛ kodzo yɔtu bɛtsɛ. Kana tsɛdo mu nɛ. Kalɔ be yɔtu kialɔ. Alukile. Ɛgɛ no yɛlɛ. Alukawa tsele. Ɛgɛ nalɔ yabu. Takinodzi. Ɛko lɛ yi. Ketsɛdo mu nɛ etsɛdo kɔkpɔ ya kidɔnu alo wa. Ɛko yɔtu kɔba mlanya ko yakɔ ɔnyɔ wa. Kiwe nu da. Kó ma kó lo hɛ. A inɛwu kawa méjèèjì ɔkɔkpɔ ya atse. Ó lɔ dana lɛ plɛ panu ɔba mlanya ge ya. Idukpɛ kama kakini. Ó kpɛ kalɔ dze kaka yi ni. Ɛwudu kitsedzu. Ɔdadu no wei kunu. Mɛwudu kitsɔ mɛmɛlɛ. Kɛ kɔdadu no ɛnɛnɛ. Abɛkɛnyɔ yɛ ɔdzɔ du. Kɛ kulɔ yɛ kɔwɛ tso kpɛm. Minedu kɛ gba ne o ta kɛ gba ele no. Oloduma na ye adza tsɛ ka miɛ hi no. O ka tete. Ee kponu. Kitsele. No wɛ hi. Ebɛnyɔ du kɔdzɔ akɔwɔ nɛ yi. Ikpolɔ idu nɔ wɛ tso ikpolɔ tsɛ abo nyata okɔɛ yɛ. Ima tsudza du gɛ. Nano nyata gɛ. Ɛwudu kɛ gba ele o gono. Olɔdadu na ye miɛ Tsɛ hi kɛ anja. tsakanyawo. Bi ka ya kanya kunu. Kɛnu dzadu. Kalo nyata. Ɛtukɔlɔ to du. Ayi kura ibu. Ɛ Aka yi kura ibu kunu. Ɛ tsakanyanyu. Ayi ya kanya tɔ ɛ ka lɛ. Lefɛ de konu. Bipɔtu kotsi. Dzadu tsele o ho. Onyata wɛ hi anja. Ama takɛ dze ŋogu. Ama agbɔbɛ ka lɔ da kogun. Takɛ ma na nye de kpai Christ. Ɛ ka ba na te de mɛ mu Takɛ Christ. dzonu kpai Christ. Ɛ ka lɔ tse mɛ mu Christ. Gbɛŋɛ gɛnɛ lɛ do. Mɛ nɔ da kɔma kpɛm. Tsai kɛtse. Bi ka ya. Kinyi wa dabo ŋu lɛ. O ya lɔ bɛ kanu anɛ. Olúwa Jesus Christ. O ndu ka lɔ Jesus Christ. Ìkàkó òun pa tàtsi o O kan. kanu amuna da owe. Ìlà kàwọn àmúnẹ. O ke kala tsɛ. Kàkíní Kaka hini. àtàmì atukɔlɔ ẹgbàdo. Adam ge yuklɔ ikodu. Todo lɛ. Oyi gbɔgbɔ ma. Omi kìtsɔ ma Aminu wɔ inu. nà atukɔlɔ ẹgbàdo. Ge yuklɔ ikodu. Àràmúdà mọ́mọ́ ọjọ́ dùn Alɔ mẹ́. tse ko pia ekɔwɛ tso du ɛ. Àrà tí ó kàkpa Christ Alɔ mẹ́. ke yoyi mɛ mu Christ yɛ. Tsɛn kí Christ atukɔlɔ ẹgbàdo. Danu Christ ge yuklɔ ikodu. Dunu kàtà atukɔlɔ ẹgbàdo. Egbabɔ na da ge yuklɔ ikodu. Bàbí dúpẹ́ ká atukɔlɔ. Nboke kpɛ kalɔ yuklɔ. Todo kí Christ atukɔlɔ. Egbabɔ do Christ ge yuklɔ. Dagba tse rídà pé fàdúré kìdọ́la wa. Kɛma ko piabɔ ŋu kpoko ya bia nu ye kalɔ. Àbẹ̀ká wà dé fún. Kɛ ko ya bia na lɔ yi kpoko. Ọjọ́ àdọ́mọ ọmọ wa mú adújẹ yín Awɔ tó dza eka bɔ kó ma ka kpɔlɔ ŋu kpo. Àájà káàdù èfùpá yóò kéde Alɔ wọn. yi nu kalɔ bɛ tsɛ bi kpoko fún n'o Ìyá dùn pa yín wa. O ye jɔ fún la. Àmọ́ àwa àjà táka Ama dùn alɔ ge nu ɛna alɔ yi bɛ tsɛ bi Àwa kpoko ya àjà bia. táka tọ̀ lọ yìí. Alɔ yi nu ɛna alɔ yi mɔta. Òun alo kɔkɔ atse kɔya atse. Anɛgɛ nɔ ba ge ya nɔ nya ke ge ya. Take tsɛ dɔ kitsɛ ro òfɛdɔ lɛ kina nyɔgba. Ɛnu yɔ tu no ke wo gba ko piɔtɔ ma ko ke gɔbɔa. Ìdɔ̀mɔ. O ya bɔ. Tse gba nɛ kɔ nye agada vovo no. O ya dze kpabɔ agada ŋtsaŋ. Tedzu ɛŋua ye ɔdzɔ. Te yi ko mia ye kɔwɛ tso. Ibe ɔdzɔ kitsa wu. O le ƒe kɔwɛ tso no wa wu. Kakini. Kaka hini. Ɛmitali kɛnɛ wɔ takɔyawɛ ara ìlowɛ. Adzita de na ebi abɔ ɛnɔ nyɔ ge yi fi kɔa. Tibila la no. O koboko no. Kofɛ dɔ. O piɔtu nɛ. Oye kàwọn àwa àmọkọ kakini. Nɔkala lɔ nɔ ɔba kaka hini. Ọkọ kina fɛdɔ ya ŋu. Ɔba ko be piɔtu kɔnya nu. Ntolu kɔya kira ìlɔkɔ ŋu. Oyibo kɔnya ko yi fi kɔ bunu. Itsudza nu. O wu nu. Itsitali nu. O yi tali. Itse kɔ nu. O tɔ. Fɛdɔ ŋu. Piɔtu kunu. Takɔwɔ ye ɔnublɛ. Ɛ ka ya ɛkɔ tse nya. Aboblɛ. Atse nya. Mɛ kitsɛ kamu yi tɛ wọn amɔkɔ mɛ. Awo kuta tso la ba. Ɛgɔ yi kamu yi tɛ kaka yi. Ɛdɔ ko kuta tso yi na lɛ ka nya. Tsɛgɛ ki kura kodzuedzu kamu yi tɛ Christ lɛ o. Wɛdɛ nu dzi le wo kuta tso lu Christ anɛ. Ɛwùtsi. Ɔdiya. Kodza ɖe. Nunu yɔ. Agbagba kɔ kpɔ ya. Ayi pakɔ ba mɛ nɔ nya. Laba kuma agbɔ lɔdzɔ. Sɛma ku ako tɔ lotu. Ɛ kuma dɔ kudza yi. Ɔdɛ ne yi nunua. Itse dɔ kpɔ nomu ne ka te no. Owo fɛ tɔba ɔ kɔmpa kɔ eku funu no. Ɔna wòdza itse dzodzodzi. Ɔwɛ nɔ tse nunu bɔ awɛ yɛyɛ. Edu kiwa tse kurɛdɔma dɛ gɛ ni mɛ odza dɛ lɛ. Oduma no agata nu agbɔti yɔ gɛ mɛ unu yɛ bɔa. Òun awa katsa mɔ kɔ ya. Ana lɔ no wa ba kɔnya. Akanyaka ne ti ka kini. Akanya na lɔ lia kaka hini. Ɔya wa ma tsɔ mɛmɛ lɛ ni. Ɔnya lɔ ɛmɛ nɛ nɔ nya ma ba lɔ ekalia. Baka wa tsɔ mɛmɛ lɛ. Mba lɔ ke ene nɔ nɛ ene nɔ ba. Edabale otsotsi. O le ɔgɔmɔ kɔkɔɛ yi. Aluka kalɛ. Ɛgɛ na lɔ kama. Ɔdzɔ li abalɛ. Ɔbɔtsu lɔ ma lia. Òvokpɛ mi alukuna tse kpɔ ya mi ta ku etse dɔ kino dzi alo otse kpamɛ. Nukpɛ kum ɛgɛ nu tsi ko ya mɛmlɔ nya mɛ ko yɔ tu ko ya bɔ yɔ ge nyua nɔ ya Kani kakini kàwọn ya mi kakini. Galɔ nya kaka yi. Ọlẹ kìí awọ mi dẹ. Ẹ̀la kọ́ ni Ẹgbàdo ya. ẹgbàdo. Kodo, Tọ kodo ma. ìnọlẹ mi kìí awọ O lẹ lẹ gẹẹ. kó fɔ gɛɛ. Abẹ kó mi jẹfẹ. Kɛ kamia wo ŋma. Alolu kò fẹ dọ ya mi. Ɛgɛ dunu piɛtu kɔ nyama. Ìmẹ́rin aluki Christ fẹ dọ jeju abudu ọ̀hún mẹ́. Ó gbá lẹ́gẹ́ nu Christ piɛtu ko dzilo yi kuku nu ayɛ. Kakùnà dàbí tsaka lódi ọ̀yà mi. Ɛnu ge dze plɛ bi kpɛm kó tsɔ nya mi kpɛ ya. Ilẹ̀ kakọ́lẹ̀ kẹlẹ́ adọ́ kakini. O le kɔnɔ tsɛ nyi lɔ gi ya kaka yi. Olùkùlẹ̀ èyí má nyọ̀ ní. Ɔtsɛ nya ɛnya Èyí má nyọ̀ ní ŋùdú yìí. Ɛnu lɔ hi manu Kakùnà dia. anya de kìnyọ̀ wa. Gbanga dze nu lɔ hia wa. Elẹ́tsẹ̀ bi ẹnẹ́ ka. Ɔma wo gblɔ tse. Ìnabíà. O le wo. Todo ẹ̀dọ̀ nẹfẹ̀ nyi do dóhùn ẹ̀dọ̀ kábíà kí ìdàtí ẹ̀gbà kí á jẹun tsálẹ̀. Ewo ɔtu kadɔ lɛ du ɔtu kono ke wo ko buta ɛtsi nu ɔlu Òun du. abu kábíà wọn máa jẹ dàtí ní. Ana bɔ ne wɔlu ni tó Edzidzo kuta ma. adzidzo pio yi. Oo kpeku ne kpeku bioa. Kábíà yàn. Ewo nya elɔ hi. Nàmúlùtà. Nke dzɔ dzi la. Todo ìhẹ̀dọ̀ wa nẹ̀. Igbo tɔtu ayo gbe gɔ. Todo abíà kìíní bẹ. Ewo nolo yi le pun. Ìtsẹ̀hún kò dùn wa jẹun. Dáná dunu ɔlódé. Ikú ẹ̀bọ̀bọ̀ kó dàtí máa mú bìdà gbọ́ òjẹun kò dùn. Ɔ ilé la bùtẹ́. Àgbàgbọ́ má nì. Kóńdù amẹ́mlò òdúrà làgbà bàjẹ́ tó. Àmà ẹ̀bọ̀bọ̀. Àmà ilé. Àmà àjíjó kéjú rú ẹ dẹ̀. Àbọ̀ ní kókó Ọwọ́ ẹ̀yẹ wúgbà. Ẹ̀yẹ máa nyé wúgbà. Àbọ̀kọ́ Ọwọ́ ẹ̀yẹ àgógó. Àbọ̀kọ́ àgógó nà ekú. Onene yìí. Anɔ tsia. Abíà yìí ni be. Wele ewo nya elo Yà àjíjó gbẹ. O ekpoku mɔ tiɛ bɛgbɛ. Nàmúlùtà. Nke dzɔ dzi la. Káàkì má bíà àjíjó dùtà. Ano kpewo kpeku mɛ bɛ dzi Ìyàmọ́ la. kábíà lẹ́ dá lọ̀ bàlà. O ke kɔ. Abíà kọ́ bàlà kágẹ́nẹ́ kì Ewo àjíjó. mɛ ka lɔ lɔbla alɔ ma ewo mɛ lɔbla enya yi tso tso kɔtɛ fia. Egbò àjíjó tu lè. Enya yi kpeku fia. Tsɔbala. O wɔ bla. Ẹ̀gá lukẹ́ ń dẹ́. Amɛkɛ nɔ da lɛa. Alukọ yàwó ẹ dẹ́. Ɛkɛ nɔ nyɔ lɛa. Ŋmɛ. Lɛ lɛ gɔa. Kẹ̀kà kí yàn ní. Nakɔ lɔ hi ma. Ẹ má lè ní ẹlí ní. Ɛdá n'a yɛ ma ma Ẹ ma. lè túbọ̀ kà á. Ayɛtɛ ge baba. Ọ̀yàwó ẹ tsẹ́ ń jẹ dẹ́. Ɔnyɔ wo ŋdze lɛa bɔ ɛma. Olùtsẹ́ dẹ́. Wòle xɔ ya bɔa. Kọ yàbò mú nẹ. Lɔnya katsɔ ha. Ẹ kà ọ̀yà mi tsọ mẹmẹ. Ɛ. Kọ yàbò mú ẹ. Mɔnya katsɔ ha. Ẹ lè kà kọ́ ọ̀yẹ́ wẹ ìtsọ mẹmẹ. Age mɔ kakɔ nya o ɔ wɛ nɛ nɔ nya. Aka yi gbede kunu. Tọ alùdú kọ yàwó ẹ dẹ́ ń wẹ. Ɛkɛ du nɔ nyɔ lɛ Ibà gɔ. wa kàtsà bó Christ. Palɔ nɔ atsɛ ku Christ ya. Ọ̀yàwó ẹ dẹ́ àkókò màmá mẹ́. Ɔnyɔ tó à ń kó dzedze yɛ. Abẹ́pẹ́ bàkàkà mọ yàjọ̀ mọ́ adọ́kọ̀ àkókò ìdúgédé. Ɛ k'adze kɔ nyɔ ya bɔ ge tɔ bo à ń kó yi pe. Amẹ́ bàkàkì mú ti mú lé nẹ́. Adze kɛlɛ ɔfiɛ lɛ nɛ. Mẹ́gbà À ń gba. ibẹ̀ wa kí wá nẹ̀. Wele po kalɔ kó wa dze. Kámojì òfẹ̀ lọ èé ọjọ́ kìdó Daniel dọ̀ wá yẹn. Kalɔ dze kó pɛtɔ kɔ wɛ tó n'o dze pia ti po kalɔ. Lè fà kí á fọ yẹn. Ti po kó no ge xɔ. Kátọ́ la wa nọ ti fọwọ́ ọjọ́. Kalɔ mi alɔ ta ti fa bɔ kó tu. Káàbùn àtẹ́mú fẹ̀ dọ̀ lẹ́. Tsɛ kalɔ fɛ gata lo pɛtɔ ma. Kíké tsẹ̀ dọ̀ lù. Tsɛ kó kó yɔ tu bɛ tsɛ. É tsẹ̀ dọ̀ lẹ́. Wo yɔ tu ma. Ajẹ́ ń ta kí nodzi. O tsɛ lo bɔ akó lɛ. Òtá yìí ta kì dọ̀ mọ́. O bɔ ha no ke yɛ bɔ. Làájì wà dàmá. O ke gbalɔ bɔ ha. Takò dárú máa nù ŋàgẹ̀ ní. Ɛ no hɛ wa tɛ ga lɛ gagɛ ma. Abalẹ̀ àwa kàtsọ́ yà. Ɔgɔ ma lɔ nu wɔ nya. Gɔlẹ̀ nyɔnyɔ ta. Mi yɔ lɔlɔ hiɛ. Itsɛ alʋkudzedu kamu itɛ tano. O ẹgẹ n'oji le iru okuta tu ainu. Alʋkudzedu kamu itɛ ŋɔkɔ ɛkamu itɛ abalɛ mɛ. Ẹgẹ nọ nya ge wo kuta tu lọba awa le kuta tu le ayẹ. Ekamu itɛ. O kuta tu. Setu nekue wɛ nɔ. Wo mo le kɔ ẹkọta. Kɛtɛŋu nekue ɛnɛ kɛ kamu itɛ. Ṣé ká mo le kọta lọ tẹ̀nà wo kuta tu lọ a. Ekamu itɛ. O kuta tu. Semɔlɛ dutsadu. Wo kuyọ iyọfiẹ. Ɛdabalɛ ŋɔkɔ wɛ. Alẹ́ alọ́bọ̀. Ɔkè mi nyɛ no. Ọba ẹnu nà ẹ lọ yìí. Tɔnɔ kɛ fɔ kɔ aboblo ŋu nɛ likɛ go. Mọ̀tá ká lọ bá kàtó ha má ká mọ́. Ìtse nɔ kɔ dɔ mɔ. Ó lọ bá nu ya bọ̀. Yafɔ ya ŋu ne kpodza te dzo ya ŋu lɛ monoblɛ abodzi dada tsi. Nu lọ nya nu nuŋmɛ ya godo. Ewɛ dabalɛ mama mɛ. Nya nuŋmɛ godo ìpè nya nu kpɔ nya ha ibi ya godo ọma ẹkọ lẹ adé jẹ. Ɛli abo kɛlɛ biɛ nɛ ta. Akatẹ̀yìn lọ bọ̀ bí bo akemọ bọ̀ bí po Òwe má mɛ nyɔ ekɔdzɔ dun wɛ ni. Anadzi olọ yẹ nọwẹ tó di bọ ọma. Òun alukadɔ mɔ ago. Anẹgẹ nàlẹ ya bọyọ kì mọ. Atsani ɔla lo Hebrew dze kɛ gbɛta yi. Nàlẹ gbọ́ ìlà kí ibiri kọ́ ìgbẹ́ta. Ubiola etse dɔ agbagba ɔkɔkɔ ya. Ìgbé kẹ́ oyọ́tu kẹ́ la ká ìpàkọ́bá mẹ́mìíràn nya. Tak mami Christ du tɛ ŋua. Ẹni kú Christ tálà lọ. Alukɔlɔdzɔ kalɛ. Ẹgẹ nàlẹ akọ̀wé tó kọ́ ọmọ. Abalɛ yi dɛ. Ọgọ́mà ló lẹ̀. Todo ɔlɔdzɔ kakini. Igbó ẹ̀ la akọ̀wé tó kàkà yín ni. Olúwa Jesus Christ. Ondúkà lọ Jesus Christ. Ìdẹ alukɔdzɔ dɛ hɛhɛ. Ó lẹ̀ ẹgẹ nọ̀wé tó lẹ̀ akpàkpà. Alukɔdzɔ dɛ. Ẹgẹ nọ̀wé tó lẹ̀ a. Ino ka te kinya londo. Ó lé kpónú nù nyẹ fóònù. Ìmà ne kinya londo ondo ma tsɔdzɔ. Oge ẹ̀ lẹ nù nyẹ fọ́ọ̀nẹ̀ oge wò tún. Abalɛ alukɔ nɛ dɛ kɔdzɔ nyi o nɛ yi. Ọgọ́mà ẹgẹ nọ̀wé tó ọ̀tsẹ̀lẹ̀ nọ̀wé tó yọ̀tsẹ̀ a. Ine du kila nya londo efo nɛ kitse. Ó lé òdú mà nù nyẹ fóònù ìpókọ̀tsẹ̀ kúnú Ɛwé lọ́wọ́. o nɛ. Ọ̀dà ẹ̀kọ̀tsẹ̀. Alukɔdzɔ nyi o nɛ yi. Ẹgẹ nọ̀wé tó yọ̀tsẹ̀ a. Ma no ka te kinya londo efo nɛ kitse ma tso nɛ. Oge ẹ̀ lé kpónú nù nyẹ lóńdú ìpókọ̀tsẹ̀ kúnú lọ́wọ́ ẹ̀ nẹ okege ẹ̀ wọ̀tsẹ̀. O ma kɔla ŋu kakini. Ní kẹlẹ́ akúnú àkàyé ní. Ìdá alukɔdzɔ dɛ hɛhɛ. Ó lẹ̀ ẹgẹ nọ̀wé tó lẹ̀ ọ̀gbàtsọ̀gbàtsọ̀. Lɔna ka. Bọ̀wé. Alukɔdzɔ dɛ kpakpa yi. Ẹgẹ nọ̀wé tó lẹ̀ kpakpa. Ino tsanɛ. Ó lò kpàjẹ́. Ino kpodzi. Ó lò ŋmẹ́yìn. Ine gbaki wa tɛ. Ó lè kunu agata. Ine gbaki ma dɔ mɔ Ó ni lè kunu mama ké ta. abọ́ nínú ẹ̀jẹ̀jẹ̀ yẹn. Ine ŋudu kitsɔ na ŋu. Ó lọ̀ da dúnà yọ̀ nà kunu. Ila tso ŋu tsɔ nɔ la Ó ŋu. kè ànú yọ̀ nà kí inú wa. Ɛnɛ ke mo dzi ŋu. Ajẹ́ ikunu ha. Abalɛ. Ọgọ́mà. Owoluwa Jesus lɛ. Àná òdúkọ̀ Jesus Christ lẹ́à. O ma kakini. Àná yà kàhí ni. Ɔnalɛ. Ẹnẹ. Òtso gbégbé lɛ. Àná ògbé gbẹ̀tsẹ̀. Eki ma nu tsanɛ. Ẹnu lò gbàjẹ́. Gba eŋini. Jàkútsẹ̀. Tó gbégbé lɛ. Gbogbo gbẹ̀tsẹ̀. Eki ma nu kpodzi. Ẹnu kìlò ŋmẹ́yìn. Jesus dɛ aluki dɛ. Jesus lẹ̀. Ẹgẹnu lẹ̀. Alukɔdzɔ dɛ lɛ. Ẹgẹ nọ̀wẹ̀ tó lẹ̀ ọmà. Abalɛ dɛ. Ọgọ́mà ló lẹ̀. Egbaki mudo nɛ. Kùnókù pìọ̀tsẹ̀. Itsɔdzɔ kitse lɛ Ó kpɔ. wọ̀wẹ̀ tó nówẹ̀ ọmà kpọ́. Ila tso nɛ kitse. Ó kì wọ̀tsẹ̀ nówẹ̀. Itsɔdzɔ kpakpa. Ó wọ̀wẹ̀ tó kpakpa. Ila tso nɛ kpa. Ó kì wọ̀tsẹ̀ kpakpa. Ɛnu mu nɛ do dabalɛ mama ta. Ọ̀tsọ̀ adó ilẹ̀ ọgọ́mà jẹjẹ. Ɛnɛ do la neke dabalɛ gɛnu. Ọ̀tsẹ̀ dúkì ilẹ̀ ọgọ́mà gágẹ̀. Tsai ɔdzɔ. Bí ọ̀wẹ̀ tó. Itsɛ ŋu ka mɔ. Adana lọ́jọ́. Ifɛ de kono. Ìpọ́tù kpòtì. Ka mu gba. Nàlọ́lọ́ miẹ̀. Ifɛ de kono. Ìpọ́tù kpòtì. Ka gbɔnyu kakini. Nàlọ́ bíọ́ kàkà hí ni. Ukpahi ŋu. Ọ̀fukunu. Ufɛ dɔ ŋu. Òpìọ̀tukunu. Ɔkpakpa ŋu. Ọ̀kpakpa kunu. Ìdí abo ŋkia de. Ògbónú ìgbàtsẹ̀ kunu. Aluki dɛ kui gbégbélé lɛ. Ẹgẹ ló lẹ̀ mú ìkùnú Abalɛ tẹ̀lé dɛ tí ọmà. tẹ̀lé. Ọgọ́mà ló lẹ̀ Abalɛ kútsẹ̀. adɛ gbégbélé. Ọgọ́mà nà nù kí ilẹ̀ gbégbẹ̀tsẹ̀. Takɛ li kakɛ de kono wa nu kpahi. Ẹ nà imọ̀ kàkótó kpòtì kálọ̀ gẹlọ̀ fún. Aluki dɛ. Ẹgẹ ló lẹ̀. Ɛgbaki gbi Daniel kpe fɔwɔ amagago. Ìkùnú mi Daniel mi pọ̀gọ̀ kágaba. Ìtẹ̀tẹ̀ dabalɛ. Ó tẹ̀tẹ̀ lẹ̀ ọgọ́mà. Ìdabalɛ tẹ̀ŋini. Ó lẹ̀ ajá kútsẹ̀. Tó gbégbélé. Tó gbégbẹ̀tsẹ̀. Ile ebulọ. Olo pabọ aja. Ina rida. Olo piabọ. Ama ibe wa kitọ. Ọmọ olipuka lọ kó kọ. Alukọjọ dẹ. Ẹgẹ nà wọ tso lẹ. Kì Nebukadneza la gbígbénu. Nebukadneza kimi jali kunu. Kakọjọ tsọjọ kì á tsẹun alu kì dóhùn ẹdọ. Kakọ wọ tso wọ tso nu yọ da ẹgẹ nu yọ tukunu. Tefojale. Pipu kitso. Tefamune. Pipu katsẹ. Ọjọ tsọjọ kì á èkì dóhùn ẹdọ yà tse. Ọwọ tso nu yọ da nu yọ tukunu n'owẹ ya. Òdùpẹ kama kàkéné. N'okpe kalọ jẹ akahini. Ọjọ dọmọ kí náà tsẹun kì dóhùn ẹdọ nù. Ọwọ tso yẹ bọ kó yọ da nu yọ tu kalọ Ama nu. Ọjọ dọmọ káwa kí náà tsẹun kì dóhùn ẹdọ. Ama ọwọ tso yẹ bọ ibu kalọ kó bi yọ da nu yọ tukunu. Edu katse. Odu nalọ ya. Kì má dóhùn ẹdọ nù. N'o yọ tukunu. Katse. Nalọ gi ya. Àdúrà ŋàtà lẹ. Ya bịa nalọ ya. Yagba kì í nyọ. Tẹma kó lọ Kì yi. má dóhùn ẹdọ N'o nù. yọ tukunu. Itsẹnyọ kì dẹ ẹdọ dẹta yẹn. Owó lọ yi nu yọ tukunu ayẹ Tse bọ kakẹ ama. nyọ lẹ tsẹ nyọ nínú. Owó lọ yi ọmọ ẹwò lọ yi Edu dà dẹ nalọ. ẹdọ nù. Okutu yọ tukunu. Èkì dóhùn ẹdọ. Ẹnu yọ tukunu. Katsọ papa. Kí wọ kpakpa fíà. Òun náà tẹ́lẹ̀ kú tẹ́lẹ̀ kàkíní. Àánú yọ dọka kó dọka nya kàkà híní. Abi Jesus lẹ dẹ́ idzo ni. Abo Jesus sọma lẹ pe kunu. Abi dẹ́ idzo ẹ. Abo no abo lẹ pe kọ. Abi dẹ́ ìfẹ̀dọ̀ mi. Abo lẹ pọtukun. Abi dẹ́ ìfẹ̀dọ̀. Abo lẹ pọtukuọ. Abọ pàpà ń dẹ́ idzo ẹ. Abo kpakpa kunu lẹ pe kalọ. Abo tsotsi ń dẹ́. Abo kọ ọkọ kunu lẹ. Abo fẹ̀dọ̀ ń dẹ́. Abo pọtu kunu lẹ. Abi dẹ́. Abo lẹ. Ẹnẹ tse. Ọnyẹ nowẹ. Mu àwa. Lalọ. Abẹ́dọ̀ wa dòun kàkí alùpùpù dẹ́dẹ̀. Abọtukalọ miọ kẹkẹ náà lẹ ayọ a. Mẹgba. Àgbà. Èyí tsaka tse eromu dẹ́hùn kàlẹ́ fún kó. Ẹyà pẹ́ máa wò blatu kọ́dọ̀ nàlọ́ lẹ kúkúnu wíwì. Kpé kọ̀kà channel. Takada ibo díẹ̀ kẹ́ gbẹ̀ta lẹ. Mẹ́kọ̀ọ́ nàlọ́ gbọ́ ọ̀pákú ìbìrì pẹ́ ìgbẹ́ta mà. Jẹun kọjọ díẹ̀. Dánù túnṣe. Kàdàbí wa ìgbà nẹ. Nàlọ́ jíbi ẹ̀ tukọ́ nẹ. Kàkà nyọba. Ẹ kálọ̀ gọ̀bùn. Mẹgba. Àgbà. Okay. Ọchịaka ini. Ẹnẹ kàkíní. Nwa bụ ya dị. Agba tẹ̀kọ́mítà. Ẹyin lójú yọ chene. Ele kọjá tó nẹ. Ibu kó gọ n'ọgọ ibu gẹ lójú yọ lọ. Efe bá abẹ kékeré efe le kọjá tó lẹ. Ibu kó gọ n'ụgọ nẹ ojú mi ẹyin lọkpọ nẹ. Ọjọ́ agbélé lẹ lè fi kéèké kíáké yẹ. Ọjọ́ mélòó ni wọ́n nẹ̀mẹ́ yà gbàgẹ́ ní. Ọ̀wẹ̀ tó lẹ̀ yí ọ̀tí ẹ̀ yóò gé mi ẹ̀gẹ́ má. Ọgbà taki kélẹ̀ ọjọ́ mọ́ kàkí dza kémẹ̀ taki délé ń. Ọ̀wẹ̀ tó Jacob gé gọ gbọ̀gbọ́ ló jẹ̀ yẹ́ ma lọ wa. Abi lè kí àgbà tolú kì kélẹ̀. Abẹ́rẹ́ ló kì í miẹ̀ ìgbàgbọ́ ló gọ gẹ̀. Tolú ìmẹ́nẹ́dó. Ìgbọ́n ló jọ̀ tẹ̀ dó. Tọ́ ó kà dẹ̀. Èèyàn. Ìtsẹ̀ ń ké kó nẹ̀ ké. Lọ́dọ̀ tẹ̀ gé gọ. Efe ń kì méjé tse. Ìkúkọ́dọ̀ ló jẹ́ ya. Kì ná tse. Lókè ọ̀gẹ̀ ya. Taki ake tó dé lẹ. Ẹnu igi gọ ikú kọ́ mà. Tọ́ ẹ̀hún lẹ́hún kò ọjọ́ dé lẹ́hún yìí. Ọjọ́ máa gbọ́ inú ọ̀wẹ̀ tó jọ́ máa lọ wá. Tó akanyaka nẹ yìí. Akanya nà lọlẹ́a. Elele kàfọ́ atse yìí. Èyí ọmọ nà ògè yá. Itse kàkí adumɛ nɛnɛ ɔgbɔ edzo amɔnɛ alokɛ kadzɔ taki akpɛ kamo abomu nɛ tsɛni be nu kàkí domo wɛ. Ó yẹ ká oge kọ́ la tsɛ ọgbọ́ ẹgẹ nà lọ báyà nà tsɛ lège dzali kàkà yìí ni òwà jẹ yẹn gọ́ a. Ɛgba kàfọ́ adele mi ŋu mi mɛma no. Nkunu wɔ jẹ hi ɛkún gàmà adzenu. Òun omineke remi kàké lemi dɛ. Anu Ìmàtse lemi. Nkɛ gbɛgà kɛ hikun yɔ lókè ɛ hikun. Eleki tse one otsotsi. Ɛyin wɛ kɔtsi ɔkɔkɔɛ. One neke kɔ kéefu. Ɔtsɛ yi gɔ kukunu ga. Tolu ke ali kàké ni. Igbabɔ náà mɔ kàkà hi ni. Ele maka yi nɛ. Ɛhin ni kà ń nɛ. Kàkí tso mami no. Nbu wɔ dze kun ya. Ìtukpa mi no. O ikɔ fukun ya. Eneke tse no. Chineke chee mi. Owo je be ya kum ke ko Icho mi na enu ele madu mi. Ehine je ga ma. Ẹnkẹ no mu na du cho ele abẹ ba ihunle. Dala cho haji yo hi aba ka igoto le. Torí cẹ nkẹ mele gba. Igbada na le himie. Uchele ka fudunwo ẹ. Anu we hi no uje go. Ẹnkẹ anẹru eju che kakini. Na lo inwura fo ye kaka yini. Ọjọ́ dele lẹ́wẹ́. Awe to je hi o ma ga. Kẹ́nẹ́ chubi. Ibu ka bi igbe kunu. Efe du chubi amọ́mọ́. Ipuko bi igbe ka inu. Bakẹ́lẹ́ kakini. Mba mo kaka yini. Eleke gba. Ehina mie. Udu ẹgba lẹ. Efe na mie bo. Chotila kẹ chudu lẹ. Ko bi ka ke gbe fie Dákẹ́ o kó ma. ìwọ̀n ẹnẹ kìdùnmú ẹ. Na ya ka po iro che no je go. Ngẹ̀lẹ́ ka kọ́kọ́ yé onẹ. Ana mo ki je ko che. Òun ìdúnyú ẹ ọwọ́. Anu je to abo. Kẹ́dùnyá ajá kẹ́jì lè mú dẹ̀. Ka je to hi ka li le lo ye bo a. Ọlọ́jọ́ kàkíní. La ko jo. Ẹ̀mú nẹ̀nẹ́. Oda na che. Ìmá tse gba ìgbà. Mi no mi. Tẹ́wọ́n kì tse gba. Da no mi e. Kó bá kẹ gba yìí ni. Mi no gbo o gbo na ke. Jẹ́ ẹnẹ kì á ké. Che lo che no Ìyá gbè bẹ́ẹ̀nu. O mi ja. Kàkẹ́ kì á ké ojú wọn lẹ. Oda na na go ipo inu ma. Ìtsele kọjọ́ dùn ìtsẹ. O wa inu church la na na we. Ọkọ ha. Ini mu na. Bóyá dẹ. E ko mita. Ẹ̀la gọ́ọ̀pì ọ̀tún n'ẹkọ. Ara fede ha. Owe igunu gọnya kọche goji. Gọya nchenya goji igunu otila gole gokobia n'ihe ọtún. Ẹ ńgò yé wa rẹ ńgò wa rẹ. Ijoju mu ogidi ojoju ki tigbele kide fojoju mu otila ki fedo kobi akima roejun bekima redon. Ọ̀pì ọ̀tún ha lọ́ọ̀gá lẹ̀la dẹ. Fedo ile abileta. Ó máa lu kìdẹ́ ìkàkó fẹ̀dọ̀ dẹ́ lẹ. Njege no la no o ka ko pio to ye bo ana. Ó dé mi kó kàjọ. Nu ya mo ko kepon. Àmà ọlọ́jọ́ kàkíní. Ama ila ko ju akahini. Ọkọ̀ pọ̀ yà. Ọba no ya. Gbogbo ọjọ́ ìkó yìí. E ga ko ju no ma. Ikú bo ata ikú bo yẹn. O me ga ka da o me ga kenen. Abẹ́lẹ̀ kí akú bo ògìjọ òjèjú rẹ̀. Abare no ga me ga konya ko te ko jile re. Ògìjọ òjèjú nùdú ìtsàdùà wọ́jọ́ tó dà mọ́ máa. Konya ko te ko jile bie bie ko ya do ayi ko kai inu. Kẹ́ kọjọ́ kí dẹ́nẹ́ nìnẹ́ máa dé pé kìí ń pàpà. Kọ̀wé tó kó jọ yẹn yẹ kú wa ká di là mẹ́mẹ́ nù wẹ́ kú wa pàpà. Ọ̀chọ́ adẹ kàwá. Ẹnẹ kàkíní. Bóyá dẹ. Tẹkọmítà. Ọ̀dà nọ̀dọ̀ ya nche tie ngila. Sẹ́ńkùmí fẹ́ ń wọ ẹ̀yàn tí oníkí jẹ́yàn lámi. Ẹlẹ́gbẹ̀gbẹ̀. Ọmọ àgbòjì nẹ. Ẹnìkejì jẹ́ wọn lẹ gbó. Àtẹ̀tù yọ̀gá gbó. Ọ̀chọ́ adẹ kàwá. Ẹnẹ kàkíní. Udama kpai uta ita oji uche oge atịlẹ. Òbọ̀ ha. Wẹ́nu pìàtọ̀ ha. Ikpe kúnú wé kúnú nẹ. Ìtsò kànó. Owó ìnú. Ẹnkùmá dọ́kù ta ita. Ọ̀dà nílùú pìàtọ̀ ha. Ìtsè mma nà nyẹ́wò. Wò bá nà tó dé. Òkùyọ. Jonjilẹ. Dagba ìtsɛ ŋkomi nɛ. Tẹ̀mà kó àmìlíà. Wòya ma nà nyukpo mi òkùyọ dábẹ́ nẹ kó wẹ̀ nẹ. Àgé bá nà tó mẹ́mìlà jonjilẹ lẹ́bọ̀ kàwọ̀lẹ́ à. Ilẹ̀ tì ta ita yìí. Ọmọ àwò pìàtọ̀ ha. Amonene ke dama bɔla ma mama atuta. Àtẹ̀kí bọ́ abẹ́mìlì wa ká ní kí pìàtọ̀ ha. Tɔ dziwe ŋu ka dɛ. Òtàbọ̀ kúnú yọ. One méjì neke tse fɔ la ma mama atse fún. Àtẹ̀bàrẹ̀ mà kí wa ká ní kí yẹ mà. Agatu ŋu tɛ gede to ye. Ineke ma tse fún ma tsɔ ma ma tsa mɔ ma ye. Wá wà yín náà. Mamda mana nye ŋu ma tse fu ma tsɔ ma ye kpɔ la ma. Eyọ iná mẹ́mìlì wa ẹgẹ́ nà tẹ̀sí kó yọ ní à. Jẹun òta tsodzoji òdàmá tsodzoji. Sẹ́nu pìàtọ̀ ha wẹ̀yẹ́ òbọ̀ ha kì wẹ̀yẹ́. Agba. Ŋma. Kọ̀lọ̀ ọ̀fẹ̀dọ̀lẹ́ kí nẹ̀rú mi ejú. Kẹ̀lá kó pìàtọ̀ ma kó ŋlọ àkùnmí yẹ. Abilékọ la Kọrẹnti ejodudu oji ẹkẹ ẹgbẹta ọma Ẹloi. Abẹ́lẹ̀ ẹ̀nẹ̀ la kú Kọ́rẹ́ǹtì káfílẹ̀ ìpẹ́ ìgbẹ́ta ọ̀yẹ̀ hɔ. N'oji efa ọjọ́ níta. Ilẹ̀ ìpàtẹ kọ̀wé tó mamẹ́. Ma púpọ̀ lọ́jọ́ átẹ́júgede fùjẹ́jú àbúlóńdó tá. Mbi mínà la kọ̀wé tó kíkà tẹ́ ìpè ìkójìlẹ̀ egwu kóńdó ayẹ. Ẹn kìchí kì máa nẹ rábọ̀ ọjọ́ ejún. Ọ̀dànù ẹnu la pàtẹ kọ̀wé tó èyí. Tutodo kìgbìtì e mojiun. Òye bùkábọ̀ ló lọ fún ọjà ikúnu. Àwa la tún. Alọ́kẹ́ ògbòdà kúnu. Ọjọ́ oníwò tí máa balẹ̀. Ọ̀wẹ̀ tó àbọ̀ ẹnu jẹ́lẹ̀ à. Ohun tó lúkà làfojí wọn máa. Àná yà ká lọ́kẹ́ ilẹ̀ ikúnu jẹ́. Òun ìkéle jẹ́kùjẹ́jú àbúdọ̀ ń lò yìí. Àná pẹ́ ìbí kójìlẹ̀ egwu kóńdó a. Ukọlọ ilé òkà ohun jẹ́jú ìdọ̀mọ́ tó dún wọn yìí. Ukọ nene ìyọ́ma e nojìlẹ̀ yẹn yà bọ̀ ìgbókùnú a. Kuma kà kí nẹ̀rẹ́jú. Tsẹ́ ké kà kótó ìpè. Ẹ̀gbà kí nẹ̀rẹ́jú dọ̀mọ́. Kònókè ọtọ́ ìpè. Takẹ ẹnẹjú enojí ńkọ lọ. Ẹ̀dà kí n tsi kó lẹ̀ ikúnu gbọ́dọ̀ wa. Ìṣe kà kí nẹjú nojí ìfàbọ̀ ọjọ́ ń. Ó yẹ kó lẹ̀ Tsaka òhun. bàtẹ̀ kó tsu dúdú nà sísì. Ìnàbó kì nojí ọlá ma. Ó la tẹ̀ nó lẹ̀ ìkó yìí Ìnàbó kú wa. kì máa nojí gbé ma. Kí la tẹ̀ nó kí lẹ̀ yìí yẹ kú wa. Ẹ̀kú kì dábẹ́ kí nojí ní ilẹ̀. Ìlànà ẹnu lẹ̀ bẹ̀ kó lẹ̀ yìí Ìdọ́ máa nojí á wá. Ó yẹ báyọ̀ kí lẹ̀ yìí ọkẹ wa. Yẹn ìlélẹ̀ kà gbẹ́dọ̀jọ́ ẹ ní ẹ ìdọ́ máa nojí á wá ẹ nojí máa nojí pátá ní. Ó lẹ̀ nàrẹ̀ gbèdé kó tsu ìkúnu ó lẹ̀ inú ọkẹ lẹ̀ yìí ọkẹ wa kó wa. Àmọ́ ó lẹ̀ ìkọ̀ yìí wẹ́ inú yà. Enemi dẹ kakini. Ọkà kú yẹ ọkàkà yín ni. Ẹnẹ ka fẹbẹ nẹtse. Ọtí èlò bí yá. Fùjẹ́jú fòdọ́. Ojúlé kìlọ̀ igbó. Màá kọlà kóhun. Kí ọkẹ kẹlẹ mẹ́mànú. Màá làjẹ kòmù fẹbẹ nẹtse. Ẹnẹ ọtún mẹ́kì tsẹ kànáà yóò bọ̀ bí. Ìgbàlẹ̀ tá kì jẹ́. Ìgbé adìẹ ní wá tíá. Àmà ẹ̀dọ̀ ń múdà làbọ̀ kọ́ làkùn àkàwọn. Àmọ́ ọ̀túnkún ní kí n kò mẹ́mẹ́lá ní ọ̀kà lọ́wọ́. Abẹ́ ìlẹ́dẹ́. Àbọ̀ máa kilẹ̀. Alùpùpù lẹ́yìn ká ẹ ní. Ọjọ́ ní olè àánú kà á bọ̀ ọ̀nà. Bàkí èkó akọ kú kuma tseki nẹ̀rẹ́jú. Mbẹ kò kí ọkẹ kọ́ kí ya kó irun àtọ̀ ìpè. Ejú wọn máa nà ní. Èkú ní irun àmà. Ẹni abalẹ̀ làrí dànù. Ọ̀tsẹ̀ ọkọ máa ké pìàbọ̀. Ìtsaka àbí ìjẹ́ èémú dàrí dànù. Ẹ̀plẹ̀ bí ló tse ya kó pìàbọ̀. Kàní ìjẹ́ àbílẹ̀ tó dẹ̀ ń kà. Ayé awo kì í tse plẹ̀ bí ọmọ yìí gbódé. Kàní tsẹ ìtsọ̀là kùmà dò nẹ̀ tánẹ̀. Ayé àwọn ẹ̀la ní kí jọ tse tàjẹ̀ nẹ̀. Ìmá kéle má là gbọ́ òun ìkà kùmà gbọ́. Ó kì kọ́ máa ń kí ká miọ̀ ànú kàkí miọ̀. Kàkí tse gbalu dẹ̀ yín. Mbó omi kú ni abọ̀. Ọkọ ọ̀la. Ká mọ̀ mẹ́. Ọba tí gọ́jà gàtsẹ̀gẹ́ la bó tso. Ọkọ̀ kọ́ yà yé àbọ̀ lọ́jọ́. Ní yọ̀dàgùà ẹ̀yẹ inẹ́kọ́. Màlà tsẹ̀ ń èémà ojójì fà. Ọ̀hálọ̀ àbọ̀lẹ̀. Abẹ́ rẹ̀ dẹ́. Tako malu kìdẹ́ píọ́. Ẹkúnjẹ́gẹ́ ló lẹ̀ píọ́. Alùpùpù ẹ̀hún ojójì kùmà tse tsa ìgbà kò mọ̀ tako na malu kìdẹ́. Ọ̀dà ẹ̀yẹ inege ya ẹ̀yẹ ya mbẹ kùnú lọ jí ẹnu jọ̀dá nọ́gà wẹ̀. Kùmà malu kìdẹ́ nà ní kíkà lu kìdẹ́. Ẹ̀dá ń kí jẹ́gẹ́ ló lẹ̀ ń kíkà kà ẹ̀gẹ́ ló lẹ̀ ká. Jẹun ìtsẹ̀hún kẹ̀kọ́ akpẹ́nẹ́ kìtẹ́ nìyí. Ẹ̀dá ń kí kú ọkọ tsẹ̀nu dọ́ka. Bàkí wá jẹun mi ma alu kìdẹ́ tako ma kúnlẹ̀ kíkà alu kìdẹ́. Mbẹ kú tsẹ̀ ká ń jẹ́ ẹgẹ́ ló lẹ̀ wọ́n ká tsẹ̀ ká ní jẹ́ ẹgẹ́ ló lẹ̀ ẹkún jẹ́gẹ́ ló kilẹ̀. Malu kùnà alu kìdẹ́. Ẹkún jẹ́gẹ́ ló kọ ẹgẹ́ ló lẹ̀ ẹkún jò ikúnu. Mẹgba. À ń gbá. Tẹ̀gbá nẹ́kẹ̀ nkọ́jọ́jẹ́. Wọ́n nọ nẹ́mẹ́ nínú tó.